se vaenga la mai ono whaafitia ai le moni ma le whaamaoni. O upu fo'i na tu whaatasia ai le loloto ma whauwhaunga o e na whawhatu pese. E sulai ma sufi ai o la tu langona i le pele ma le mamae pea o le atunu o Samoa. A longo malie la fatu. A longo le lei pesenga. E maniti tino. Leanga po fea e au i ai fo longa ane tangata Samoa i le lautele o le laulangi nei. E pea upo e masani ai. Tu manga i utaia. Ua whapena aina fo'i o na tā mau i loto o i tātou o Samoa. O ngā whialava o le lalolangi nei o lo ai tau malele ona o sa ilinga malo. Sa ilinga manuia. E susu e ale whamalama. Ma tilo tilo i lei tūlangi o ta oto ai Samoa. E le i titi lou lava whinangalo. E le whaatau waa fo'i i lo uloto. Le moni ma le tāua o manatu e la langa i fopea. Ma la langa e pea. I le pele o tātou. Tū ma tātou angalu. O le tātofi na mai le tua. Whaafafonga fo'i upole nei pese na tātou. A matai nai la tātou mawhitanga i nei aso. Ia o le nā. E o umala mai ai tātou wharangon nei. E whai mai upo o o sa i ai nisi o tangata. A whai wau tau o ese ma le atu. Ta ti mai a mea le atu nu ia i mātou o lo no nofo i le atu nu. A tonu e moni fo i lea fwai tau. Ai le ai lama se malosi le lalo langi nei. E mawhai o na ave e seina laua ia te tau o oi o le tangata Samoa. E te tō manatu ai pea i le pele ma mamai ia te oi lua tunu. Io le nā. Tātou tau whailangona whaatasi le tā ua o nei whātuma, nei pēsenga, o vi inga mō lo tātou tunu. Ina ua toe tau ma whai mai ai le si ufafonga o le tae au fau mō lana au nanga a wā oe le atunu pele lea. Samoa. O e u ma whai o nau tau ua mai lo mātou leo. I turi manu e se o le lalolangi nei o lo utou Afiafi ai. Le la o tātou whailoa i le alofa o le tua le so. O le aso a mata o au le nei foi mai aso fau. Ia e le tātou savalinga i le mai aso lona lua o le nei masina lona lua o le tausanga lua afe lua se furu ma le lua. Ia. O e ua mawhai ona taunu manuia i a inga mai fōlaunga ina ua mawai ngā luenga mai tūla sa ngā lulue ai mai le tae au se i o mai le nei taimi. O e o lo tu maupea o na ngā lulue. Mai e ua ta pena foi. I le wha moe la molea. Ina ia ngai i ngā luenga. I se taimi o le Afiafi nei. Patasia i mole poa na nei. Ia o le atua la vaia. Tātou te tuu pe i ai, ma momoli i ai o tātou langona ma manao. Ia ina ia alofangia pea la tātou wholaunga i le nei aso. Whaisa tātou lotu, i o nā ngā i ai lea i fuafuanga o porkalame, e pe o na mafuai, o na o mātou le no nofo pea i o mātou whale le nei temi. O tili alu mai lapa, o na o le whiao ngā mo o Samoa. Tātou tā pua i lai le tua, e i sona vinga.
mātou ta mai o le langi. Waea tu lava o mātou ulu i la ua fio. O le o mai ai lo mātou wha o le tanga. O le tu au noa ina i mātou ona ua e lofa pea ma lofa muti vale pea ia i mātou. A wā o lo lava lea fina ngalo le li e te le tu la fua ina ai i mātou i se kone uma o lo mātou ola. Ma o mātou te patau la i atu i la ua fio o lo mātou wha o la tanga lava lea. Whapeane o mātou loto i le ni maenga o le aso. Whaftai lou a ao leo. Wa e tama lava ia i mātou i le nei aso. Whiangai i mātou mga luenga mai lava i le tai au. Se ia o mai i le ni vaenga o le aso i na ua ngā ngaifo le la. O mai le pongisa. No ngotia i mātou le asa ma le mūtingitingi o le la ma le vevela i le nei aso. Whaalongona lava ia i o mātou tino. Ai le atu vale ma popole ai o mātou loto a wā o alofa. Sa tu la i pou lea e vea maao ni utu e te whaapaolo mai ai ia i mātou. Ini puapua ngā na se manu e a whea ina ai la mātou whaulaunga i le nei aso. Ua unoa. Ua lea i lava. O le vi inga le fo i ai i atoi. Ma o mātou ngangana ina ai le whaafetai i la ua fio. A wā ua awali tia lava singa uma o lau whanau. Ona e te lata mai pēa i loa lofa whaata mai a i mātou. O mātou o file mū mai fo i la mātou whaulaunga i le ni vaenga o le aso. O le nei wa o fitia le nei i tūlangi ma le atunu o lo mātou no nofo ai a taata o le pongi sāma o le pauliuli. E whaono la matia fo i mātou i pōpō ngā ma mai lei o le pongi sā. A le me moni lava o lou alofa e tū lea i lo mātou whaulaunga i le nipo. E avea ma afi wha ni utu e le ngata e wha mara mai nai o mātou mata i lale tino. Ai le wha ni nefu ai le te pataula ia tupea o mata o mātou wanganga. Ma vivi i ai i la ua fia o walo siliona e lata mai ia i mātou nai lolo mātou manama. Whaftai le tamai. Mautua tuia ia te oero lama mamalu malovi inga nei o le whaavavau. Au noa lava i mātou mani mea e ato o toa ai se vi inga o lao fio mātou tutapena. A waianga sala i mātou. Lea tua whamonmole, whamangana mai. A la mātou whaatasinga nei mau tangata. Nei awala whaingo fieua. E musui ai loto o e ua e tu i ai le tālene o le poto ma le ata mai su e ai. I nei awala ua whaingo fie ai la mātou wheiloa inga ma o mātou whelata lata a i ai. Ia o mātou lāfua atu pēa i ato oe. Ina ia e lo whangia. Ma ia pēa lo mawhanawhana le li e malo file mu. E mātou te ngā lulue ai. A meseina ia maua se vi ingo o lau fio e la mātou whata singa nei. E ala i la mātou tautua ma le au aunanga. Ma futa mai oe lo mātou tua. E toa mali ai mea uma matonu ai mea uma i lau fio. Pe ao mātou nau na moni le li i lo whata si mai e te tai ia i mātou. Ma e wha mara malama i mātou i lo mātou vai ma lo mātou pouliuli. A wete tu la fua i mai le li i. Ina nei pule sa uloto, wha au so songa le li o le langi o mātou loto.
ona le taupa iaina ai leo la o fio ni a mātou wanga, o ni a mātou upu mātou te tau tala iai. Foa i maia le li ie lo filemu, ma ia lo fangia lo mātou vai vai. Fa mawhanawhana ie wala fa i mai fa noanuanga. Mese ina ie fa ma ina a venga ma mafa i o mātou roto taito tasi umalamba. E ala i lo alofa tu noa. Io le nalo mātou o lenga man te talo. Ala tu pea ia Yesu. Le li whaola o le nala mai ai lau whaola tanga mo i mātou tangata angasala. Ma ia vi ia i pea la u fiol tamai nei o i le whaamavau lawa. Amen.
I loutou pa ia Samoa I le whianga iai matiu te o le nei aso. E le manatu o le watea I tua a polima I loutou wholaunga. Ma loutou whatama soali inga a wā. Sa ili ngā manuia I le nei aso e ala I ngā luenga. Ia, hao le nganga whaalualo e whaatalo whaatua I loutou uauna. I le pa ia o lo tātou atunu. Vaenga ese mātunu ese o le lalolangi o lo outou a fion papa awai. Mātou te whaafeloa I atua I le nganga whaalualo. Amata ia sa mātou tala. Ia I whioi o le tala le lei o le ainga salavi o tamasa o le langi. Autou sunga I tō ina mautou whaletua. Pa ia o lau whainga luenga whaiwhi au mautou whaletua. Ia, ma le lau te lenga o le nai tō mai o le kalesia. Sunga I sea. Mautou whaletua. O tau simatanga luenga mautou whaletua. Ia le ngatai leo le whaafeloa I atu le fionga le ake epikupo. Pa ia o le itu ainga sa. Ia li pa tele ma li felela ma taupu sa ma monike. A fionga te akono. Ma o lato whaletua ma le vasenga o Suasua mautou whaletua talofa lava. E whaafeloa I atu I Presidente o Steiki e tēnane whai le nofa e pikopo ma o lato Suasua mua lua. Ma le lau te lenga o lau mautofi o le nai tu mai o le tala le lei. Ia, whaafeloa e whai mwhaatalo whaatu sunga la apostolo. Pa ia lau whainga luenga whaiwhi au mautou whaletua. Ia I le kalesia I oti Samoa ma le taape ai o lau whainga luenga tutofi e le tua I so se whata whaitaulanga. Tāpua inga ese. Ua mawhai ona whaatuina e o tātou tangata I so se atunu lava. Ia maulu whale ai. Ia le au whainga luenga tutofi e le tua. I lo lato whaiva tatalo ma lo lato turvaile ngase I le atua soifua I langi. Ina ia alo whangia le wholanga alo tātou atunu. Manganga o lo tātou atunu. Ina ia whaasalamoina. Ia ma whaatala leina. Whaatuatua ma salamo I tātou umai meu o tātou whai. Ina ia o tātou sauwhanga I le alofa o le atua I le malo o umauna ia saunia mo I tātou. Whawheloa ia tua I loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia, a whi maisa mātou tala I pa ia whalenga nuu. Ia, e whaingatā I le pa ia I tama ma ainga o ainga fo I mālatou tama. Nau songa ia tu mua mapule o I tu au mālataua. Ainga I le tai ma le to o le fua. Whawheloa ia tua I le nganga whaaloalo. Talofa lava. Le moto sa sae o wāre whainga mālo Amerika Samoa. Le Afioga I oe sua ma le mai whanua. Fo mai tūlangi. Sa ole masale au mua ma le lau niuna sae lua. Lenga teilea, ia o foi o fionga I li whatui. Le wa au tō. Ia te nane foi I lo whale tau waitu ma lo whale tau tangata. Ma upu ia te oere Manua Tele. Talofa lava. Ma lo lava I lo tau. O si pea o lo tau whainga taulanga e ala le whatu mawina ma le tau si o tū maanga o lo tātou tunu. Ina ia whaamamau lava. Lona tū mau I lona mamalu. Tūlanga e pe o na amtaina I tua a u whai I langi le wholaunga. Ia maua I pea se vi inga o lo tātou tua e ala ia tāanga nu. Ma lo le soifua manuia ma le langi e mama. Whainga malo na lua, le malo to tasi o Samoa. Ia, e whawheroa ia tuai I tū te tele o le whainga malo. Le tā whatolu o lo tātou whainga malo. Ia, le fio lau fionga le tamai tai pāle mia o lo tātou tunu. E te nane foi le sao whainga I fionga I minsta, ia li ima tamai tai minsta o le maota. Ia, e whawheroa I foi minsta lango. Le pa ia tele o whaipule na tutofi mai le atunu ma filifilia. Ia e avea ma o lātou sui fofonga I le fono osu o lo tātou atunu I lona maota I tia whau. Whawheroa e toi la nganga whaalualo. Ia pa ia lava lea I le au mamalu o lo tātou malo. Le fionga le tama a inga. Fionga ia tui maleli whanu sua lau vi ma le toa.
ia malana masiofo whaafeiloa foi whaatalofa atu i le sui o fono sui tofia ia ma lo foritua le ngate lea ia o le fio le fionga fetalai ma lona sui fonga fetalai ia ma pa ia ma mawalunga o le palimene o Samoa le fio le fionga le masino sili ia e teinane foi ali i matamaitai o le whaamasinonga o whainga malo Amerika Samoa le fio le fionga kovana ma le lutena kovana ia le presidente mo le fonga fetalai ma o tailua whaafeiloa ia tue le nganga whaaloalo talofa lava ma tau te whaafeiloa ia te foi i le tāpo inga maua o tātou matua tausi o e ua whaalangina i nei na po o lau wao sina ia malalantou whaiva o tāpua i pēr ma po le whala maula le mulila ia ina ia manuia le alo whaiva ai o a inga taitasi ia i te ute ma whaiva e pe ona whenga ia i le aso ma le aso whaafeiloa ia tue le nganga whaaloalo o le mafuta mai alina lui Sydney Australia talo falama i whapea whai ia le alo le whawhengainga i alongo vi i ono semo yang yan o lo mafuta mai Utah talo falama for a rosa muli au maseli whapea whai on whawheiloa ia tu i le mafuta mai o avalua Silky Melbourne Australia talo falama o le foi wai tutonu o lo tātou poto whaasalaunga nei, le sui mai Brisbane e whaatalo whaatua ia waaloa se fuiva, ma lo lava le soifua Manuia, ia e le ngatai lea o mei Maria tau pō, tā lofa, ma lo lava le soifua, o le whaatalofa fo ia whara fruen toi lalo lo whaatasi mai, whape fo il te mai tai ati resa ene, ma lo lava le soifua Manuia, o le whaatalofa ma le whaafeiloa ia puava al fosio tau lau le au pepe whape foi ia Erika ma oi talofa lava ma futa mai i Wellington ia ma Aukilani New Zealand talofa lava ma lol soifua Manuia ia i lantou peu na o whaafeiloa ia tu iai o lo maua i lungo o Facebook Live, ia tenane fo i utou o lo le YouTube, ia, ma tau te whaafeiloa ia tua le nganga whaaloalo, alo maia, tātou mafu tātou i le nei pō, i le tau tua masani alo si ufonga o le tai au fau, ia ma au auna masani ai le tātou porkalame, ia o so i fuina i tenane fo o le tātou insinia le sunga i le usorian manetoa, tui le epa sua, whaaftai sua. Tasili minute te ainele tūlai ono, ia o le pese o le atai natu, ia tātou te whamasani ati le pia. Simere whawhonga. Oh
tango fia foi le pese ua o tō whaafonga mai e tātou te whiloa ia ili ni teimi whalau te leisa ma whaafiloa ia tu luto pa ia tainane whai o le tātou whaamasani e pia o le ua tō ai tau nuk mai ia fia whiangia i tau wao ia mai uta i le ai masima mai le malulu ia tau fia ma ko le mkwa vivela o le ua ke ia ua oso le sama ia fia poti ia whapefo e ona whawheloa ea tūle te mai tae mai le lau mua o New Zealand teine o le wha o lepa leo ma lo lava whaftai le whatasi mai o lepa ia whapefo e te mai tae a rosa ia o whaftai o leo ua whato a manino atu i vaenga ia i a ao lo tātua tua le au tau mutai o lo iai le soi fuaturui ia ma le awanga male ia o le oloa ma le viinga ma lo le suasua tūlai mai le tātou taimi ono minute te aineli tūlai ono se ua le ai se mangala e o atu iai fōlaunga ma whio inga i le nei vai aso amata mai le vai aso le te atu nei mai le aso tofi aso whalaile aso toonai o ana nafi le aso sā whapena fo i male nei aso le ise mangala e le tutu ai na ia li mata mai tai mai le atu nu o Mexico whatau o teo fungala au fua rosa ioi ia ona o le aso ama le vai tau o le losa o le aso o ta ua ia o le aso o le Valentine ia po le aso e toe mafau atili ai ia le tangata i mafutanga ma le pele lona loto ia po le alava le wheuwai ama wha uwai kai a koa le lua masinga e le whekau karkalai e ke ia ua koe mafolafola ia lau fofonga i le aso ia ai tūla ia tumale lo Samoa o le tāne i le tamaitai ia po le kamaikai fo i lana pele ia o aso a whapena whemoli maua inai le mātongo fio me ne o mafutanga o te alu ese mai a o Samoa e whale i longa le leo na oso le mea lea whale i longa na oso le leo le Valentine a tātou Samoa e pisa tau a mata e sitama ua whaasala lau fo i lea ua tu ua le mafutanga whaale tangata soifua i le lalolangi nei le Fetalaiga ia moli o sumeo wangalo e kia o whaai o sumeo bisa a mata mai ana porkalamena i le whamo le Fetalaiga ia maposua Rudolph Kyle ia e whai ei solo na te tala leo le leina ia e whai atu ai le talapelo i lunga o le leina ia e peilana o matawina le tau a mata mai o le whamana tuina o le Valentine le ia tātou e pi Tele i le tupao tamaita e makua le au ngā le si whawhinga i le kai au wa o le tai au poa i le taimi o le malu tai au le porkalame le nāsia li o sumeo ia e whai mai e la mala ia e le au ngā le si whawhinga ngi whi au ia e u male taimi whatapula aina te tala mai le telefoni maua la le avanoa oi pi o le ale pe o alu o lima i le whi au i le whaingo whi au awa o le ua sa sao ai la le whaikawinga o le solo lea sa kaule moe le leia i le po le tusinga ai se le maua ia la se avanoa i le telefoni e ke ia ua wha mai i le ngaso ia o le langona le wha ma i tea o lo tātu atunu i le foi aso wha manatu ia o Tele iloa la po le ase sawa a le ase malosi o le wha manatuina o le Valentine's Day i lo tātu atunu i le ni vai tau ia au i neila e pe ia la e Tele i le fungala au o le sifo i le aso e tumu ai fale ainga ia wae o ai urunga li ia e va ai se fale ainga le lei wala fili ina ia tali ai le sua ia mato e talanoa ai
Ia, po a nisi pepelo le atu e whai atu le wholaunga lea ia anga i leisi Februari o leisi tausanga. Tūlanga ana. E ho o mai ana i lea so. Ia lea fo o lea ua pongisa, ua umakule Valentine's Day. Ia ai e Fai'oa ia ana ia li mana i tamaita i Mexico i lunga mga ala. Ia ma teu fungala au. O le tau o le teu sa ia i le tausanga na te atu nei. Ia o lunga ai lau i lunga streets ta itasi e mauai. Ia sa maua le teu le tala. O ka koe fesili aku ngai le isi lau na sa i lunga, le isi booth la, flower booth sa i le street au tawhanea o le mesa o whinga luengai. So le, o le kaupa o le keula wa i o fiku kala. Suinga o le COVID. Wa maati tiva le lalolangi. Ia ele alo i ale tangata. O nei pese i awa ai mai le fafine le aise fungala au maatala o luatu malitamalo. Oi. Inga ke i ale o wha mai. Ele mai la le tino, e mai le loto. E makaukia. Ia. Te mana tua i ale upua se isi lo matua o lo matua o i kalesia, ua maliusi lo matua. Ioi. Ia mea e wha pena ma wha penei. Sfuma tasi minute te ai nili tulai ono. Ia. Tātu fo i se isi a tātu pese. Shururu whangala i lauta ai tumarunga siwa. Shururu mana foi o masina. O mata pipia olea o foi ana. Na faina soi fua. Leto tonu ese ora tauina. Lena e fame sai pie musica. Leto foi laiti na tamai fari. Sai ne sapanga fine mutawaro. Sai ne sapanga fine mutawaro. Shururu whangala i lauta ai tumarunga siwa. Shururu mana foi o masina. O mata pipia olea o foi ana. No faina soi fua. A faia tu masa salo, marama i oi se aso. Rea o fataria tu ispisu mas vai falo. Sa solo a sonaia e se io fa fia. Isionu montana lo no maftiana. Isionu montana lo no maftiana. Shururu whangala i lauta ai tumarunga siwa. Shururu mare foi o masina. O mata pipia olea o foi ana. Na faina soi fua. Se fulu male tolu minute te ai nili tulai ono. Ia o nai pese pesenga tuai ana. Tau whafonga mai e whawhiwhianga. Ana whai pese ale losa pa e mai le whioanga no whaali. O lo mātou mafuta i nei ma le sunga ia whaliwa. Si ave. O le taitai leo le au whai pese le losa pa. Ia. O lo whaawa wina pea le tāleni a whaliwa. Na o i loa mea whaliwa i a o mātou laiti. Iwe. O ia leo le tapi ano la matua o ngā sai i no whali i aso umawai. Ia ai mātou toi whei loa ia nenei le maliu sa mātou iai. O lai ka piango ar kamaro. Iwe. Le mawhai o na amu ia le nei au auna. Le nei ta mali o le atunu. O le mai lola po o suafa siali. Ia olo na suafa mua le na sa masani mai a oiti. O le sunga ia whaleiva. Ia o lo o mumu pea le la mepa. O le tāleni whātu pese. Ia a le sunga ia whaleiva. O lana lea whai ngā taulanga i lea tua. Ia i le ngata o lo na si o fofonga. Ia le ofo i nātu o lo na malama malana tāleni. Ia e ao o ina iwi inga o le tua i tonu o tāpo inga i whalesa kalesia o lo te tuai. E whawhenua ia tu i lau mua tasi toa.
ua mafuta mai, ia, toi whawhelo i atu pa i ole atu nu, o lo tātou mafuta i le nei pō. Pia la o na utala noa atu, i le aso le nei o le Valentine. Ia, a vea la le nei tū la, ia e whawhelo i atu ai, tāno whalu isa, ia, antono ai o taunu manuia atu lau whai ngā malanga, whawhtai tele a e uia ina pupu le taimi na whelo i le aso ana nafi. Ia, ai mamoli atu le whawhtai, ona ua e a whea foi, ia lau whanua o le ne e kalesia, ia, mo ua e whiliwhilia e a vea ma o a inga i le aso ana nafi, o le tato a inga le nei luisa. Po ngā whea lama tau te whetalo loa iai, ia, o mātou whaamuli atu pe i nei lo tato a inga i le nei tūlangi, ai whawhtai tele a mo le mawhtanga i le aso ana nafi, ioi, ona ua whea ngai fo i mātou mo le whontanga le kalesia, ia, e pe o whaalele le iei fo i langona, ia ona le pupu o le taimin tātou mawhtai, ia, le mesilo na tāua whawhtai, ia, na lava lo tū taimi mafuta, ma wheiloa i mae vai, ia, ma le sunga ia tuila epa, ma soli, ia, i lo tō mawhtanga i nei. Ia, e whawhtai le atua o le nau, toi tai while mui nā tu lo soifua, ia, a o whenga e mwhai ngā malanga, tātou mafuta pēle lumanai, lofte le atu. Ia, mō i lātou u malava, o tā ua i o lātou loto, ma o lātou whaamanatuina, e le aia se aso whaamanatu, se aso whaapitoa e le i titilo na tā ua. Le anga e taua iao na toi mawhau, ia se urunga li, ia, ila la ufo i mawhutanga. Ia, ai whapena fo i se tama, ma se teine, ia, o tau whātu whatun, matapena, ia, la ufo i whainga uo, e sa uni ai, ia, mo le soifuanga whaurunga li, i pe a o ina manuia, tino mai o la wha moe. Ia e ala i le alofa o le tasi, ma whatau nuina ni wha moe ngā tāua o iai. Ia ai o le ua mawhta mai iese tupua, tā alofa lava iese. Ia o le ai mawhuta mai Hula Land. Ia i nai Honolulu. Ia whae tete, ma tāla, e sa o lango mga ala o tau ina, ia e whae i asi la witi o awala, ia e pisi tele, tal se e manuia toi tali watu a inga, whapa ia whepulea i tā lofa lava, ma lor soifua, ia, mo i lantou u mala, o lo o tā ua ia i lantou le nei aso, tā atu le pese le nei, o le pese mai le kalesia, e whakasā i leu soa li. Ia o le nei la o le a matu ai whaamanuianga al si ufonga o le tai au fau, ia mai la whionga le whatonu, ia ma au nei o lautou o ona. Ia mo tamaitai ma o le staff o le si ufonga o le tai au fau, mai a te utou whalitua, ia ma sui awai o le nei au onanga, ia le ngantai lea, ia o sia u pele ia losa, ia ma tamaitai ma o lo lango i le nei au onanga, o Luisa Whaamausili, e te nane foi o Tala Bailey, o Hana, o Papaloloa, ia male lau te lenga o lau tau whaalaputonga, ia ua ngalo foi a te au tau suafa, ia ma tamaitai ma o lo whaamnatuina le Valentine's Day, i le ne yaso a whaatasi ai foi, ia mali tu pāo mātou wali. Pesele nei, e whaamanuia tua le si ufonga le tai fau, ia mo le Valentine's Day mo utou umalama. Simar Take
tonu. Ia, toi whaatalofa mwhawhewhilo ia tu le pa i le tunu. Whatoa mafuta mai i le tautua an si ufongo le tai a faumalan por kalame o le sa afia le Fai'oa. Whawhewhilo ia tu ai i le mafuta mai o lata lole e se kia. I le ngata leo tu mai tai a orli o lo o mafuta mai. Tu mai tai a la kauli. Manuia, New Zealand, o lo o mafuta mai ai nai South Auckland, Seigafolava. Ia, pia ona mole atua, ia alo whaanga fo'i mo o tau tamaitai, ia whapea fo'i, ia tina o le ainga ia rosa, ia o whalitua o le ni au unanga, whalitua ia fo'ai, ia tina ne fo'i le tamaitai, whaiwhi au ia Pastor Doreen, o whalitua ia soli, ia, mai lato uma, e le whaangaluina fo'i, ia tamaitai insini au tu o le ni au unanga le whalitua ia Vera, sua lalo ulu, ia, ma nai o na uso i le na fo'i tūlanga i tūlangi, i Manuia tu eile, Valentine's Day, ia il tumaita ia Penny, ia tēnane fo'i ia tumaita ia Elizabeth, alofa tele atu mautou. O leo mafuta mai Frank taula papa, ia, whaafte tele lava, ia, o le mesili o le nai, tutoe ana i toe ngol papa kiu, le aswana nafi, lautou Valentine, Frank, ia, o lava maa ua le manongi, heo. Elenga tailea, ia, o talo fai a whapa ia ono sai se o le i le fali, ia o ngai se ile i se isi pese o le atatu mo oe, o le i tūlai fitu, mafuta mai ai, ma whatasi mai le tātou, wō masani a songfua, le Fetalaiga ia vui, Seigafolava Masinamua, ia mo whataltan noanga fo e pe o nou tau sila fia. E le mapu lava le malanga, le malimo le uti. Iai fo le manatu o lo o whapena fo i ona po ia ai le fo launga le lau te lenga o ainga. I le ni vai tau. Ia, ai, e mafau pea i lo tātou wola. E pule e sea lama i tātou. Ia le mesile ana tāua. Wa loa na ia i tātou wa o onga. O lo soifua ma lo wola. La lava le pesi o fall o matangi male o le soifuanga nei ma le pisi o le tangata i ona tuangia e ano ai. Ia o lo ia i tātou tula fono lo soifua ma lo wola. E te ila i tātou pea maua i la tātou whaalongo, ma o tātou manino ua o mai le oti. I nisi fo i e pele ma e futanga. Ia e pe au nā wa o ina i tātou le tuspa ia. Ia o tātou whaanonoa i se whaanonoa e iai lo na whaamoe moe. A wani whaanonoa i tātou i se whaanonoa e le ai se whaamoe moe. Mana ia i o ia o aonga. O lona winga. Ia. Ia o tātou whaanonoa. Malo tātou mautinoa. O lo iai le me pito silo na tāu o tātou te whaamoe moe uma iai. E tāu iai lo tātou whaanonoa. Awa au tātou loa lao na whili wa i le mena. Ia ona whea tani a leo i tātou. Ioi. Tātou te whaanonoa molo tātou mautinoa leli. O le whawhea ngai o le upo le whaanonoa o le whea tani, le fia. E pise i o le upo le na o le whea tani o lo i tutonu le tuspa ia. O lo na winga o le oli. Fia. I o tātou oli ma o tātou fia mo lo tātou mautinoa. O lo iai le whaamoe sili o na tāua. Ia na maua lunga i le whina ngalo lo tātou tua na te pena ai lo soifua ma lo wala.
o sistema o se wainga. Sa avea ma faife au na le tua, ele kalesia e uchi. Ia, e ui ai na wha le tele tonu ina tele fo i le Facebook. Ia, le tele au isi mea le Facebook e monia. Ai pe ona ua wha o ngā se o tātou tangata le Facebook. Ia, e pe o le tūlanga na ua sa alua i lunga le Facebook e pita te o soa iai e o te tangoloa search se mea o ngā e mafue on tālu iai. Ia e whate ia fo i le maua le tala i le maliwa i usia fo i uso. O le au na le tua. Ia o le a matula le pesele nei wha mawhana tua i na iau ainga uma e New Zealand. Pa i o le ainga sa le ana ia tena ne fo pa i o le ainga sa multalo. Ona ua wha ia fo i mari fui se tasi o auto lupe wha lele. Sa tu atu awale tua ma tala inga lona finangalo. Ia lea la ua tu uole maafutanga i la le ola nei. Ea ma le sunga ia Suiselani Posini. Tala vau ale o te matua mawai. Ia o se me whaate i ai. I se manatu ia ono tātou waia langona. Ai o la utala tele manatu o se temile vave malanga i whapele uso. Ia se lava o manatu. Ia matulanga na iai le savalinga wha o le soifua o le sunga le whaife au. Ia le pese ne wha mawhana whanai na i o ainga. Ua po ia foi wha anoa noanga i le ni vai tau o le wholaunga i le amatanga o le tausanga. Ia ono sa tātou lupe wha lele o se taulanga tangata pa i o ainga na lua. Ia tena ne wha o le tātou whio anga i sanapu. Ma le tātou nu. Ia ua amia e le pule whaito tasi o le tātou tua. Ai o la talo sia awane. Ia ele o le COVID. Ia ai si mai lan whaafonga maua pe le tātou ainga ma whanwhana ma le toa malie. Ia ma i au tātou whanonoa. Ia ma le whanonoa o lo ia il whaamoe o lo tau la. Ia il sabaringa al kersiano. O awanga le leo le tātou tua. Si mai whaafonga. Hey
se fulu ma le 2 minute tale fitu pe ona Fofogaina atu o le tatou o masani a songafua le Afioga ia vui Seigafolava Masinamua. Moa au sa Ioana Iona fuava ia malo lava le soifua Manuia faafetai le faatasi mai i oe mane tele foʻi lenā fuafuaga a faapaia e oe kalofaku e fiese ea aua iloa foʻi la faapaia le taimi lenei so se mea e tupu faapena e tasi ale mate a tagata tatou i Samoa kalofai ua leaga le ulu ai foʻi ua lavea ua saua i le magogiogi aisa i o le mena e lo fatua i lo fiese ai ona saʻia seʻi e oo lelei le fale kalofai malo i kau faamagifi mo le moleme o le kuluku i faapaia malo lava faafetai le sua ia o aso foʻi la faapitoa faapenei i le gata la o le faatauina o le fualaau se fuarosa o lea lava ni fuagalaau matala fuamanogi ia ae pei ua masani ai foʻi a tatou Samoa e tatau a ona tuu atu le fualaau i le tinā ia o le a foʻi se fuafuaga a le tinā pe ave le tamā i se faleaiga ia ae manogi a le kuka e fai ai le fale ioe ia o isi la o motuaʻi fai a faatauga ioe ua savalivali atu ai le ua ova ma le tolu se lau tālā ia o nei a mea o mea ai o le tāu mafa lava saʻo ai le tala a le isi fomaʻi lenā o tatou o le Samoa faapea e mamaʻi ao kakukagaka o le mea lea o le mea kakau ai o le mea tau mafa pe mea tau sami pe mea ai ai faaupu le fomaʻi o le mea tatau ai ia ona o lae manino lelei mamalamalama se fomaʻi e o atu ia isi tuā i gā tagata maʻi foʻi ai ia po ua masani ai a latou fomaʻi ai pei o maʻi ai e lua e tele tagata atu motu ine o le kama o suka ma le kama o koko maualuga lenā lae malie ai i loʻu ā manatu ia le talanoa mai o le fomaʻi sole o kakukagaka e alaga mamaʻi o le mea kakau ai ia ua o tulaga ia le papakiu foʻi la lega fai mai lau kama o Frank ia e lē taugofie foʻi tasi mea laga o outou i Australia pi tau paʻū mai makou laigai sole lau loa pe mili ma Samoa i le mea le uai ai auā ua lē toe o gatasi le futia ma le umele i le tau o le soifuaga i nei aso o le kaua ai o le kesi ai matou i vaega ese o le penisini o le taʻavale ia o le penisini po le kesi piko i kauka ia makou e mesea tauntaun i aleʻei ua 5 tālā ua kekeaoga o kālā o i nei la i le matou vaiaʻai e aleʻei i Compton i le mea utenofo ai ma Long Beach ia o le 4 tālā ma sene ua lalata i le 5 tālā tuu atu loa laʻi ai ma le tama o mea tatau ai ia o le kau o le pusa moa kau o le pusa ia o le pepa talo foʻi le pe 7 tamaʻi talo a faapea ua uma na isi vane lautou faafofogaaga Samoa ia e 6 pe 7 na i fasitalo i totonu o le pepa o lea ua tuu aisa le frozen taro foʻi lea ia koe kekea 10 kalā ia tuu atu la le fresh taro foʻi le tuu i luga o le fua ia e kasi le kalo ae 5 kala Untua ai le faafite ia o tatou tagata ai misi ai ni aso faapitoa ia le la ua uma atu le Valentine's Day o le tele o le aso aso 14 o loo manino mai ai o le solena o le Valentine's Day nei atunu sa tele ina faamanatu o tatou tagata Samoa i le aso ananafi ia ai ona o le aso e tua i le aso sa
e mtua i tapena le ei la le whaingo le mea tau mafa, ia, ma ono mea fo i le moringo nei fuala au i nei tina, ia, i le temi o le lotu o le kalesia, ia, tūlanga lana e pe o nei fuafuanga na sa tele ina le lifa i eila ngona ma manatu, alu ai le temi o tātou tangata le tapena ina, o le aso whaapitoa. O le ua maafutamaita mai ta ia Amelia whaamuana, malo, soifua Manuia, Manuia, ia. Lo le whalau mano le pale, le ne yaso ia te utou umalama, ia. Le ua tūlai mai tātou taimi tu sifuru ma leo no minute tāle fitu, ia, umal tātou pese lea, ia, no tu whaafonga le ia rupio. Ia masalo po maua mai e fau, le nei, e po lea se tala o whiliwa ingo tupe, le nei yaso, ma le nei vai aso, ia, liliwa tu ia il tātou whasalaunga, ia, pe a mai al tātou peselea. Samoa inga e tasi, aua e fesota inga fa, e tasi lo tatou tupuanga, e te telefoi o besenga, ai matua leva i leo, le tofana liliu ma le moe, sa ili ai malo, uata nei ilanga tonu faatafea mea faale tonu tulu iluma sota tou ai ole atua na te faasoa mai e fai asoa e le lau aso ni leanga ia faangalo malo lo tasa e taua lo faatasi awa sa na ia nea i ole tai e tu le muli papanga i au o manu le tau mawhai ia lele mali e lau tia mai ama lama o lau vai nei o ufa angalo Salea saea saina Serua malo le toa Ua tafia falea lilifua Olea la e vanua E ta ngutu le vao matua Ia sanga fatu mula utu Awala utautua Alo yo faiva
lava minuto ona tano le tula fitu e pe ona Fofogaina tu lo to paia e mafuta mai foi le tatu o masani o le porkalame pe ona ia vuisi na flava Masinamua ia o to fa felo et foi inicio le tu mafuta mai ia a me se foi o to sa tatu ia lava ile amatanga o le tautua le nei si fonga le tai fo i lan porkalame o le sa A Le Fai'oa Mafta mai fal tua ya Rusia po wa fa filo e to lenga fa lo tan fa lama ole aso foi ana nafi aso se fulu mo le tolu o Februari na fa ai uinai le tamli sanga tele lamba o le tu ai nga la kapi fo ile fa Amerika uta world football o lana Super Bowl la e whaingoina ai le final, po le final la i la soana nafi. Ia. O le aso le ta ue nisi whaiwhi au i tele ina le lotu ai ti a kono le kalesia. Ia. E ta ua fo e nisi e kalesia tele ina le lotu ai la u please tua o le kalesia. Ia. Ona e mate ia ngofia nei whaiwhi au, nei e pikopo. Le mea ua ngaloma i ai le kupa o kange po le kupa o li o le kalisia. Ua no nofo i le fale e whaatale tali le teimi o le Super Bowl. Tai nane a whato a whai le to a ili le wha ili le lofali le ono i le Afiafi. Ula ia masi se mawhauwhaua i le lotu. E ngongofo uma le kokiloka. Ia. Ana na filana o aula sa tau sinio i le final po le fai unga le ta ue nei Amerika nei i la taule la kapi ta o le Super Bowl. O le aua ale nei i tūlangi o Amerika. Le aua California i saute i nei LA u ta ua o le Rams. Ia sa ta alola ma le aua Cincinnati i le asona nafi. La foi le ngole au Pecos. Ia. Ele i titi tupe whaalu e tangata i peti petinga. Ioi. Le anga e ese le tongi ngatao e te tele tutongi o le opolo fesa il talonga lea. Ia, e pe o se aso e alu uma iei manatu ma faufaunga o so o se Amerika lapa. E nau i la natou le talonga. Ia ole mea foi la. Mo tele ina iei si tamata alo mai isi tūlangi mai isi atunu o le lalulangi o ta alo inei. I le lakapile a fa Amerika. Tele au teimi o le talonga e fa o ngaina a au. Ia po lima. E fa tino e ngana o sila fia uma. Pe a male lua pasene o le talonga e fa o ngai ia vai e kiki e le polo. Ia e paua o le ingoa Amerika i o fa ingoa la tau talonga o le football. E wia na le lua tai me kiki ai ma feiloa i le vai ma le polo la kapi. Ia o le ingoa le na ua fa ingoa ia e le nia tunu ule la tau talonga. O lata la whaalongo i tangata e nau i le taalonga le matau muli pe iai. O le ua whaatuina e le aulea LA o le Rams se matati ai se au sia. Mai whaapea fo i le tala e le tupu mua i le whaavaina ma le fofoina o le ni taalonga. O le matati ale na. E siampini ia le aula tau ia i lona malai. O le malai le ale Rams. E fau. Pe a mase lua tau sanga talu na umana fai. Ia. Po le tolu fo tau sanga pe a. Le anga o tele tau muli tele le taalonga lea. Ioi. O la wata alonga o le mu ia ia mal tuturi
Pi o pauana na iau ta longa. Ioi. Ai pi la o lau whaalongolongo i Talanoanga a tamasese ia tamata alo atu tua tātou le au Samoa. Ora te whaalongolongo la ie. A whapea e awana so e siampini ale awa e ia i le malaya e le au le whaingoi no le Rams. Ia. A whapea la a malola ia le Rams i tu tonu o lo lato wa malai. Ia u whaatua i loa le au le LA o le Rams. Se matati a le au sia mua. E whapea le whamatalanga e telea ina ta alo au o le aso e siampini le Super Bowl i malai o isi au. Ia. Ai e watua ia isi au ta alo siampini mai malaya isi au wale au i lungo ile so inga siampini. Ai pi o le taimi mua lea. Ua ta alo ia maso e siampini ia se au la tau ia i lona lava malai. Ia, ai o le mea lana tupu la soana na fi. Na malo le awa mātou i nei auri. In the Rams. O le tele foi ao tangata ia i nei LA i le kāpua i lako au sa kāpua i uma ma tia i le au lea Cincinnati. Ia, ona paua. Ioi, ia. Wai ula lea tau sinionga. Wai pe ia ona outou maua mai fo ia tala ave fo i o lea tu ai ngā lakapi. Ia ese fo i lona whaatinonga. Ai māoa e tupe. O kangaka e o i taalonga ia. O le makwai miliongi a pia li taiane. Te tele tutongi o tama. Tele foi tama whanau o le tātou tunu ua li taia mai ai. Au le leanga i o le whaasosoanga o kupe ngai kama. Tele ilo poran mafuanga. Ia ai lenta mai tutongi. O le asolana nafi. E le nganta ina whaailonga ina i le Valentine's Day. Sa tele ina whaailonga o le asol nei pa ui ai. Ia ai o le aso fo ile sa tele ina le lo lotu ai tamatane to ina ma tamatala vau o ia ma no fo mai fale tapo ai mei. Ia mafta mai tamata ia Barbara Rodney fatalo fatu ile ngang falalo o songa ia mo le si sang pol tele ma lo so fua i lo Afioga ia fafta tele ile fatasi mai pa pe foi sil fin Samoa stafine talasanga Talanoa o ia se la ia fai tau atu le wali ia no fa longo ia la tutal ia le la wo ka se ko ia fa mangalo mai la ia la tele va be ia le mela le ngai mo le apotala ia e pe no fa ia tu stafine o tele nau tele le talonga le o lo wa manatu e monita la wali ia ngo fa longo ia ale laua maua tu leila sa fa pe fo ila ia Tampa Bay ia o le nala ia ai tulanga na sa ia le ni tu no ila so nafi mo le so ia i fo fuanga fo sa fenga ia ia le ta tonu le tu la fitu ia ta tu ta tu pesela ia si ta fa so ta ia tu ta tu malo ma ova atali uta alingo le po pulato ile po misa ia o se mai fa fonga pa yo le tunu o mafta mai tau tua se fonga le tai fo ile nei ia songa fua ia o le ali liwa tuloa ia le tatu fasalonga
ia ona o le u mafuta mai le tātou o e peo na Masinamua e sungfota tasi le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia Manuia no whaafonga Samoa ma lau fi tātā poi mai. Patalo whaatulanga ang whaaloalo e lau fionga vui, ma lau soi fo Manuia, ia ma lau fo le pale i whi au matiu te o le ni iaso i whaatalo whaatua i talo whalava vui. Patalo whaatua le nei vaenga o le aso i lau tō whaasu e Fofogaina. Ia whapewhono whawhiloa i whatano whātu le sunga atu le epa, whawhitaisua o le whatono whoi o lau tō o unanga. Ia whapewhoi ia le pulenga ma le au whainga luenga le si whonga o le tae whou. O whalofa mwhawhiloa i atu i le silasi o le tātu o tulu. Pai lawa i tinama ta mā tutua. Ia i lato whoi o lo piti le whala maula le mulina. Ia ma whapewhoi o na tāpu ia whaiva o le tātu o tulu i so se vahenga lava. Whawhiloa i le ia maulunga o Samoa i o na tūlanga whalupe. Ia mai lava i le matasa ua se ia pā ia filim portu na tauilo ai malo o whalofa whawhiloa i atu i le nganga whaloalo. Le au whainga luenga tofi e le tua. Ia i autu whaivaro filima wale atunu i lauto wosinga taulanga whaipea i le tua. Patalofa mwhawhiloa i atu i le nganga whaaloalo. Ia, le nei lava polo kalama ma le nei whailoa inga i lau tō whāsu e Fofogaina whapewhoi le sunga atu i le epa. O manatu o le a vea le nei polo kalama. O se whaaloalo, a tribute to Tuinga Mala and Tipa Lam Sam. O se toa fo'i o le tunu ua mapeo na wala au iei le tua ma ua whaase i le whaaloalo le tua ina i wala uina o iei lona oli o sanga tu mau i le ola e whaapavau pero tau sinio i ai o le te maa ua loala na tautua o ia fo'i na whawaina le HRPP whaingoina i le Human Rights Protection Party ia ua sa vea ma e pasa o tātou tunu i Hong Kong i tau sanga e Tele. Ia o se tama ia te ula baia i le mafutanga ua sidia ma le ua se fulu mo tupu tau sanga ua tuanai. O te wala ua lava o le tama ia te o se tala whanonoa i na ua afe ia lana malanga i le maliu maleoti i le po o le aso tuanai na se i mawai atu nei. Ina ua toe si atu le ngase mo New Zealand i Aotearoa. Ia, ina ua ai foi ona ma le kabineta wale binatu fafo. Ia, mawala awa ilo le tua, ilo na soifua. Natu ia, ile nei lava polo kalama ia ja ulava ia. O se sa pei o se atali i ile toina. Ia, o te navele nei polo kalama mole toia o whalolonga i se utama ua wala au le tua. A tribute to one of the heroes of Samoa. Le fionga Tuinga Mala and Tipa Lam Sam. Lenga whala. Ua malo sa no voi tu sai o le vanga e pe on tātou whailoa e fo i le nei aso i le tātou porkalame masani ai. Ia, pangalea ua po ia wha Manuia o whanga lo whinangalo i wha noanga ono se tala fo i wha te ia ai i le sa pele mamamae i lau lua mafutanga ia i au nanga i lo tātua tunu o ua i le malo i le fionga i le maupu o le tuia ana fionga ia Tuinga Mala ana Tipa ia o le laua e fofola le whala i tu sai fo i o vaenga uma o lau lua mafutanga. Ia, tātou te whanonoa. Ia, e pia o nā oa uina i tātou le tu sa. Ia, tātou te whanonoa lava o lo iai lo tātou whamoemoe o no le lofa o le tua. Ia, nā te whamawhanawhana i tātou. Ia, ma le whamoemoe mausali o le ukirisiano. Ia, i le māloe whamawau e pe o na ia saunia e ala mai a ke riso. Ia, lo tātou li whaola. Ma ua pēn ma whanawhana i lau fionga i le tama sa tuala e tu sai fo tu o le malo. Ia,
I le sa ulua mafuta ma ta ua o souta ma I la le mafutanga I ngā luenga tautua I lo tātou malo. Ma wale mafanfana, ia, ma ia wha maise atu le atua I le ngata o lau fionga. Ia e fo le manatu a vela ma fo lona ainga. Ia ma ainga I lau fionga. Wha maise atu le atua ma wha mafanfana ia tautou umalava. Ia tu sai o le mafutanga. Mana fionga ia tu inga mala, le mapua tu ia ana ua o tau vala o na o le maliu. Ia malana se singa ia ua o atu I le nai tu. Ona o tūlanga e pe ona e tala ma e momoli ai le nei porkalame a vea ma porkalame whaali e pea le whaaloalo I lau fionga mō le sa e tauta maina e le ngā luenga tautua ua Samoa. Ia o la whapena fo se manatu tau muli atu bui pipi ai tau au o lau o le siufonga o le tai fau ma so matu wha moe o le sumai le sunga atu le epo le whaatonu o le nia unanga ia whapena atu ai se wha matalanga ai ile nganga whaaloalo bui. E mwhai au na au whaafonga lo tātua tanu. Whai au na e wha ila mai se vaenga o le soi futu tua o le fionga ia tuinga mala ilu tātua tunu. Ia, awai, ia le manatu e pō mare i le whaafonga anga le tunu. Ia, e tu sai o le fo i au ngā o le tātua tunu o sitamali I fo. Ia, mō lo tātua tunu o Samoa, mō na upwhai. Mane ngā whaaloalo. Malofa te atu su e foina a te foi atu I le pa ona o le avanoa ua whai ei o le pea ona o tā ua o le nganga ina o le so o lo whapeona tu ina I whailona tino I le sauninga o lo whai ei I au kilani I Aotearoa I New Zealand. Ia ai o lo whapena foi ona no foi Samoa nei ia manisi o maenga o le ainga. Ia ma tapua ia le tulanga I pei o na iai. O le fionga ia tu inga mala antipa lam sam o se tasi leo whanau. O lo nauso le tofa ia whaso o tauloa sam sa ili lam sam o ia sa avea ma minstau tupe o lo tātou o tunuu. Ia I le vaiteimi o le tula I mai o le whainga malo va ai. Ia ma whapea foi ona toe avea ma tu minista o tupe le teimi o so fatasi. Ina ua tūlai mai le whainga malo le tō whai atu pola efi sa whapea ona whememe a iai ia nisi o le mamalu o le tunu nisi o whaipule au fiai le fionga le tō li whapea foi le fionga I le alori ia va ai ia manisi o le mamalu o le atunu o nisi o tamali sai le palemene o Samoa. Betai lai na ua iai lo latu tele tonunga whapea ua pule tutu le whainga malo o iai. Ia I le I tonu o le atunu. O lea na latu tau pule iloa. Ia pe o lase mea au na whai. I le whamtalanga atoa le toina ia tau I le aso na manawa atuai o tuinga mala o le suetusi pe ilo fo I sa whaile o le company suetusi fatasi malo na uso ia paso o tauloa Samsa ili. E manawa atu le Afiafi o tu mai umato I le no lato fale. Ya, o lo whaiale lato Talanoa, lato fale vai vase ma Talanoa. E wharangoa tuala ia o pisa I le pule tu. Ya ona fisilo la ia o lala to me fai ai pule tu. Pena ona to pisa ele se me ona fai ia. E tu lo ia o melena e. Ya foi lo titilo ia. Ia o ia la le na tapa ele. O ia le na tapa lo to ina. Ia isa na Suasua ni le na ia tu si ai loa ma avaina le HRPP o se urua I vaenga whaile vale tono le tunu.
I lona soifua tautua i le tunu. Ia, le mawhaitawina ia le ao ngā o le tamali. E le ngata i upufai o le malo i lana tū mai tua a o tūlai ia paso tauloa Samsa ili o le minista o tupe o le tātou tunu. Pe au manino i Samoa o le tofai a paso tauloa Samsa ili. O ia lea na ia whaavaina le whainga o lo iai lava nei le whainga malo o le tātou tunu. E ala la lea. I le development system leo lo whaonga ina pēr le tātou tunu. O ia lea na whaavaina. Manisi social development ia maisi vaenga uma na ia whapeona ia whawaina ai sa tua i pei tua ia lo nauso le fionga atu inga mala na aga ina tofia o ia inisi o ngā luenga i tonu o le malo ma avea loa ia se tasi o tofinga na vea o ia ma empasa o le malo Samoa i tonu o Hong Kong. Au avea pea Hong Kong ma malo i lalo o tau pulenga Peritania e ala lea i le pulenga le malo o Peritania. Ia, se ia o mai lawa i le teimi na whapeona se e atuai ia matuetu ina atu e Peritania, Hong Kong i lalo o le malo Seina. Ia, tala i lana tula i mai tele lava vaenga sa whapeona ia tapena ina mo le tātou tunu e iai ia le whengainga ia e peo na whaia nei e Samoa ma whaawawina ia ma le malo Seina i le tūlanga e peo o na iai ia i le tūlanga e peo o na o tala atu ia o Samoa se tunu ui titia a o le whaalolonga malo te tele iai Amerika Peritania Farani maisi malo te tele o le lalolangi na lato filifili nei tu inga mala antipa lam sam o le empasa o le malo Samoa e avea matin of all embassies i to tonu o le atu Asia ia o vaenga ia e pei ona lawi lo ai ia le toina ai mai se fo i le teimi na pisa ai tulanga o passport i lo tātou tunu lea na tu iai ia le ofisa i Hong Kong i le vaenga o i tonu ala na whapea lo na vai whonga va ia le maftanga tuinga mala male HRPP ona ua tua ia fuafuanga e le i whaimisa ia i le vaenga e pe ona iai ia passport o tātou tunu on whatau ina le vai teimi o isi la ia vaenga e o mai lava i le teimi le nei o lona toe o so se teimi lava e a fo e malanga mai ai tuinga mala i Samoa. Pebo na e silfia so fo ina sa tatu ngā lue ma fu tele tunu. Tele i o lona sao financially ia i upufai o lo tātou malo. Ia me se le tūlanga e pe ona sa fata oto mai ai. Se o mai na toe malanga mai lo tātou tunu i se teimi le i umi. Ona le nganga lava le i le toe ina. Ona o le fia tuui nā tu o lana lango i le whainga malo fau o tūla i mai ona ua ielo na talitonunga o le anganga tonu ale na ia whaavai na i le HRPP ma whaa ingoa ina o le Human Rights Protection Party ina ia vea ma party e la tau te puipuia le a ia tau tangata lea na tūla i mai ia ua ia i le langona ia ua pule tutu i le whainga malo te pola efi i lea fo i vai tau. Ia o winga ia o le toina e fesoaswani so stangata o whainga malo uma ma vaenga wha upu whai uma lava sa wha peona tula i mai ia ngai le whainga malo le HRPP sa wha peona lango iai ia tuinga mala ia iso se vaenga lava i mo o miai lana fesoaswani. Ia o se tala pupu atu le tu sai o le soifua tautua o le neita maa o le tātua tunu e lava ua vala au iai le tua. Ia lo iai lava lo na nau te inga e pe ona toe momo ina ia toe fo i mai i le tunu e ave lo na tau au e lango ai le whainga malo o lo whapea ona tūla i mai e le fionga i Afiafi na aumi mta afa ia ma le whainga malo o le whatutua i le tua Samoa o tasi i le nganga whaanoa. Malo whaftai vui e tu sai fwoi o le talaina ma le Fofogaina fwoi o le maenga i le soifua tautua. Le foi tamali o lo tātou tunu i upu whai o lo tātou malo.
Ia, a tonu o le ua manino i le whaafonga le atunu, ia o sama ua foi whaalongolongo atu matuila epa. O ie ali tino mai ai le lava o lau lua mafutanga ma le Afioga foi atu inga mana. Le tiolo foi mātau atu i winga foi o le amateina o le tātou porkalame, le tangitui ma le whaamau o lo i lau finangalo i le nivaenga o le tātou mafutanga. Ia, pea ona ma lie foi i le whaafonga le atunu ma se whaafonga atu tu le epa ma sa whaalongolongo atu. Tūlanga e pea ona e talaina i le soifutu tua. E a mia e le atua le Afioga le mapu o le tuia ana mui mi le anganga whaaloalo o le ase matua o lona soifua ua ia i le ni maitau. Ate a soifuina o le whaiunga o le tausangan se ima vai atu nei na whailonga mai Samoa lona balos funu le lima o tausanga. Sa vapeona mātou iai ma wala uina mai lava le kāpeneta a le whainga malo a Fiame ma le kāpeneta. Il whainonga ina o lona balos funu ma le lima o tausanga o lona soifua. Ia o tali atu le sai o le whaafsili a soifuina. Malo, whaaftai. Tua tasi asia o fesili tu sai foi o le vaenga le i se utua a ua lua vala nei o no le minga pa ia le tua i lona soifua. O le ase tu mumusu atu o le toi ina i lau Afioga e tusai o le tūlai mai o le whatuatua i le atua Samoa o tasi i le foe o le Seigafolava o le whainga malo Samoa i le ni maitau. Ka lo whawhitai soifuina o le tūlanga la bai e pe o nei ai ia o le telitonunga o le toi nai tele o teimi e moli mau fo ia sa fotu la faile mate mafuta i le so le telitonunga o le toi ina e iai vaenga se ai ia lona telitonunga ia male vaenga fo i pe o nei ai le fatutua i le tua Samoa o tasi e mesi fo i o le kapeneta ma le palemene o lona telitonunga ese le osi taulanga i le tua ese le ta'alonga o le porkiki o le ta'alonga o le porkiki te tau ona alu iai le tangata ona silafia lei le mea ona fai ala mai le tele o teimo te whaonga i nei le upu lea e le se kavingi e sesi le tua ona e peo sana lava le na tu mumusu ia te au tele o teimo e le ama whaasofa mai e o le mele o ki ofo o le voi la o fai mai kanga kai oe kai le malo a le fallinga mai o le ai fa moe umai le kua meu a fe ela e fa pena ona winga e fa pena ona winga ia e mai voi la lona finanga e taule lei i so tal tonunga pela o vaenga ia e pe ona e fa fisini mai o se tamae e oa i le alofa fa o alto ina i le alofa Tuinga Mala would be one of the millionaires i Kongo le kungu o Samoa pe ana fa pea e o markai me ngei o la e ke le ai ko pe ko inga but ele i fa polo ina mo ia ana fa polo ila ia tali atu ai mawhai ona ia tali atu ai so seisi mana mia le Suasua mai atia. Mani. Ma au te ilo lo ia inisi o a fo i fai pule, ma e sa fai pule. Sa sulu ia Tuinga Malai ona ua vai lo lato ta mau ainga il tulanga fo i fatino ia lato campaign mal tulanga wapena. Ta se ale vai ngai fisili ia il toina. Le ale fa moe ale una mana o te alu le tofi. Ya. Asa o le tali. Ua mamuru le il sosan. Ai asa se le tali e fai ai.
alu toe mafau po sa ola men na fai e fa pena ona winga vo ile ele se tangata e a fo e lima mau se vaenga fo e tele ya le la wa onga o mau mai pe ona e fa fsinia o ona sa Afiafinga na ile pe fo na tu lai mai o lona Afiafinga tele wa sa tu ai tu ole fa tu ina mai o se fainga malo fo Wai lava whainga malo fo tu lai mai a ia ave ese lava le whainga malo le HRPP o lona finangalo le alofia. Ai I lona lava finangalo moni ma le ato atoa. Lea ua umon. Wa tu ina mai lola le tali. Tau lola I le tangata. Lea na tangi I le tua. O na uone ona pe whaia le tua mana tāvini. So se mea ma whai le tua tangoa ne ala e whai le me le whapeona lango. Ai o taulona fa o ngā le tangata le mea alofa le atua na tu ina ia te ina ia fa foe ma le tatau fa foe ai ma le amiotolo fa foe ma le loto maulalo le malo le na momo ai I le atua ina ia ao ona tu ina mai e na te ia le ngang fa lolo so foi malo fa ftai ia e foi le manatu o le ua fa maria ina foi ia tūlanga foi il fa longolongo atu ia e tala le soifua au na le foi tamali o le atunu ia o nai fesili mo le ni aso tātou mafutanga ma tātou whelo inga o le pise I e mata watu ua a matao na tele me ua te tala o tapu o il whianga ia o le tātou tunu uma le whaamai. Se a mai a se saunoanga manino vui. O le asau sila ia I tangata fo I o lo tātou tunu pisa fōlinga au ngatae whaile tui. Se I whaapupula mai a si vai sua lea ma le nganga whaaloalo. Malo hafta etu Suasua a ole tulanga le wei wana le mai au tui ma sioki ya o we ele pe o le mesa iai ia ile pe fa tutu ngata au to sila iai ile posta le wa mai ne ya nga kiu mai la ka o kangi kiu lu aso ale se me basalo ya wa ina te wa numela tasi Samoa I se atunu mua le lalolangi e tula I mai ua se lau pasene lo lato talia ina o le whaatino ina o le vaccination ia I te tono le tunu le wa iwa suma le lua pasene so koe valu pasene el mele koe ia Yo foi lá ia lá to foi essa a unha tatae o faitui. Ia leu koe rashu matanga te faitui. Ona pei o lea ua avea o se o inga le lei. Ma se fa sino manga le lei. Ia le meo le atunu u matangata e a afia I le fa mai. Ai ua uma ona faitui. Le ua to sisila ia tolu vai aso o a foi o faile tapu lockdown Samoa ai umane ia ua matuale ia se vaenga o fapeona toe fa poleinai e mafua lea ono ilato uma sa fapeona afia malipotia le afianga ua toe foi umlava ilato I le tūlanga le lei ona o le sili ona taua ono ilato ua mauane I le whamai ai ua uma na mai au la tu tuita I lua e pe on Samoa mi ai kai milal ngai e pe on uta ua lua aso na tatala ai le tuina o le pusta ai sioki e le lau matu fatatali neila ia ile ava no ai mawai le mako pusta talo fai ia ile nganga falo alu so foi malo e ui ai no for falongo
ia ai wala ngona le fia mana mafanfana. E tu sai o le tūlanga ua talai ai pāpui e le ngata o tapu sa whengai mo le tātou tunu. Ia a o loto fo i o tātou tangata o nawa amata o na tatalane ma whaautangia ia le puipuia o lo tātou tunu mai le whaamai. Ia a tātou manatu fo i nisi tūlanga e au fo i na o iai ni tausuanga. Ia e le tāua le nai tū, o le me tāua o le ua saunoa manino, ia i le tūlanga le e pe i le vaai atua malo te tele mātunu i fafo. Ia i le tūlanga ua lango ina ai e lo tātou tunu, ia le tau sisia. Ina ia mawe ona fofo le whaamai ma le lalulangi malo whaftai. O la se tūlanga i whemalanga inga i le vāo atunu ue pe ona masani ai tātou. Australia, whapefo i New Zealand. Se e mai se saunoanga malamala, ma vui malanga o whaalo. Malo whaftai atu o le tūlanga e pe ona ia o Samoa lava ia o leo wa foiwa. O le ua iele steltonunga o le fuilana saur vale le soto nai. Ya avatuai lena avatuai ma le fionga i le teitai o le ituangai ya e mo New Zealand. O le ala uva vai atu e o le awa amata ona tala ia le afo ia tulanga e pe ona ia le sa ia me vale le. Ka wa mai ngai le fai tete ia Samoa o fai tete i tangata malanga mai fafo. O le whaitetenga le na o lo ia i teimi nei e pe avo na mai tawina o le tele au whale o loa ma me o money transfer o isi vaenga o mwhapena te te latu lava o le ua te tala o le ua i lalo i le vaenga mua ia Samoa ai te ulu tuai totonu o la ai whai ale le mea voi le leo le kasi kesi ma le lima mika le va ele tele o au nanga ia te tau na fai ala o mask ele o fa marosia la ia ai mane hoile na la pata ia mane le fai pe o le mask o vai nga ia e te fiai ia il tuna pe ona ia pe la lo winga o fam talanga ia salo le fa la wi lo mai la vai le malo tulanga manino o ia e fua fo ila ila lato sai di linga ma su e nga i fafo ele tulanga ia wa lo mai tawat ola ele me ke le o ka ka yo wa fo iwa o mai e tu to e ma o to e ma ile fa ma i New Zealand ma Australia la to wa ya o se vai ngala na e pole fo ila ta to samone ye ne umatu ne fo iwa o ma o tala ya ai to so fo si va le ma mai distanga ye to ya afia to fo tato ye to lockdown fo ila le i so wala ngona na wa my so langona na ulaso we all have to live with this ilo ule ataltonunga le kako foi eva pe se kusa mal fulu le fulu le a ke fulu ngai ya o ma voila i le ko fulu ya o ingo fala le ko fulu ai o vo le si vole afolta usanga por fai un otro usanga ai to mo fo fulu rona wi e bi ka wa ye ku fo yanga le ko vikira ko bi ka fa penga e kusala ma foi la po e malosi ma o ye ia pui ngai lo so ifua ma leo ai le va pe o currency e ke le ko ma wa so luinga ko kalanga awa ka ko ngofo ngela mal fefe ai e ka usanga ako ka ke le ko e fainga luenga ka ko ngofo le fale o ka ko ke ko nga ya le afia e lo no winga la o la o tato se pangati silio na mama fatu a tato ia soifua mo lai mal te tununga well you know this is life if a pelava le soifua le tato te ia you win some you lose some ai te tawao na ona ioelo tato langona o le fa ba ia o le fa ma ia pe na tato lole te mina sa we na oso mai fo le fa ma ile o le age oka ia na mata tia le ia ole a ole ko pisa si singa be o age i ole pe se talia tu lea asu foina tulanga pe nei vale ia salolo ile malo lava le tulanga ale na mai tawatu lena na malanga vale le spray le foi mai tawatu ai le mau te feilo ai tau mai tabal
O lai o atu ma. Ia le lopo ta vale mai le malai vale le. Ko ile lai ba tui tangata ma lai pui atu ia e o vea ta vale apena. Ia ile ngang fa lo so foi na mal fa fonga mai Samoa. Malo, whaftai vui. O le pis fōringa mai ua i lunga fo o le upenga twhailangi e tēnā ne o le tāna i ale apio fōringa. E pi fōringa mai o le nā ua mawhai o na whai lava testing i lo tātua tunu ma maua i auri saol se au noa ma le toi ave i New Zealand. O le ase se tala mai vui ma le ngang whaaloaloa e moni ia whawhatala ua o i lunga o le upenga twailang. Ele ai o le upumone ai o ia lava ia le vaenga ia vaenga ia e su ai ona maua la le taimi ale tau no mai tangata. Ai o te langona e pe ona tau wha manino mai fo i Talanoa tuinisio fo mai. Ai o le Paule me we la vea e pia su e pia fai testa we afiala ai le o mafai o ngai lo ai po le ale ku ai nga koviki le ke mawai po le delta po le omicron se vangana la wa mita manai fa ona sta mai lo la ia le pe la resource en fa Italia sa lo fa unga mai New Zealand fa pe mai e tasi le delta ai ono ia omicron ai ole testa ai le film la vale le vaenga le test le la vale le e mau ai lava no na palmo ole ta mai ia o afia la ila fianga oi pa ele mfaila na ta mai po le ale tu ainga ina ia fua ai ia le puipuinga ngang fa lo ia malo fa aftai ia tu atu ia fianga fatonu o sono finangalo malanga fa lo Tai vui, tai mo le avanoa, i o mau atu foi a le tu malo le fionga ia le foi sa tau tama ia i lau fionga. O lea ua tatu Talanoa i le COVID. O fea la o fai ieli foi numera torsu ma tasi lea na ua iai ni tangata ua, pe o le ua ngalo matuare mea, na vevesi elu tatu atu nu uma whapea mai, le isi vaenga, yo o melen fatu I lava au ale na o foringa mai ua o le atu langa o torsu tasire nga tai fa no tu fa foni fa mole mole ma lo va te tu le pa o foi ate u yo le tene nefu ko kusa le ya la lo ngenge ia ma lo le nefu wa pe ana na le malola o mai ele fa tela tonu le melena wa o la tole wa mai le a foi le fa iunga ia fa ta se le vaenga o le a foi o le New York ia po le SOE ele wa mai la tole fa iunga wa palasi ka ko ilalo ile vaenga kas le level 1 ia o se tali manino po feo fa ia tole sultas ia o te whaamali atu la e la ikiki lo ngengef I lo ngengef ia le vui manatu o la kaku o ngengefu ia whapea ai paule mere tatu at nu so ia le so na vevesi vale ioe le lava o whangamaro tula manua lea na pe ua confirm mai ua o fortosfuru mon tupu whai numero I la tō maua le whamai ia e manatu o le atatu le anga ia I le nā I se temi o na Talanoa tu ili ilungo temi o Porkalame ua lewa na pepese atu le matu au unanga I fafonei ma tau whai lava watu se la pata inga I mea nei o CEO lea le mea le fo ua vesi mai le CEO o le tourism pe o le tau wawai atu iei man whanolo ia kire pa o le mele vevesi mai ai e fōringa mai o nisi o tangata o le matanga luenga o latu aveina ni tu si fase a I minista ia le ngata I le minista o a fo o pisinisi ma vela o ai fo le tino honorable le tino ai fa pe foi la le minista tourism la to le wa ve ye la to fasia ona o winga le minga o alfa punga le winga le minga o winga le mafo fau
ma upu malolosi e sauno iai ia le CEO ia la tau tangata whaingalo ha ia le la e ta ua mai e fa mai le ia le afo ile le CEO ia e natele o iloa ele va ai se tus au leo lo fa yatu ia minsta o le ia te ila ua ia tusi ua umana tu ina mai e tangata ata whaingalo enga o lo fa mtala mai ai o le ala lea ia o le fesiringia o la Afioga ile pule o le mitanga lue por CEO o fisili o le mitanga lue e le la pe ona moli mawina ua fatonuina i lola e po ua tarusaga ina loa ele CEO ia se ri loia ina iwa pe ona titiro le vaenga le nei ai po ai le tu o vaenga nei ai o maltemi nei ia na fa leo mai ai le CEO ia o ia na tele iwa ai ai se tusi se complain ai ena te ena ia fo ia fa se a o tu ina tu ia fionga ia li minsta ia o le tali tu le pai sai ole ia fa tai vui tai o le se officially fa mole ia ai lunga la volvanga o CEO ona o fai pe na tatu fe lumi mai ma la tu le tau sanga nte ni ma tau fai lava tu watu se tu wala lo e toi sila tu toa o ai e whaalongota o ai ele ngā rurua whaatasim fai ise fai unga tatau le ana fai atu le malilenga tamaitai pare mia e toi a onga i le temi tatau na ua tofaina ai fatu ese le fatun sili por si o onga o le ale turanga o i ele van famolmole e malova tai o le vaenga le o le ua fisingia nei ona folinga mai o le ua maua mata fo ila o le ua fa tai fo ia ile fionga ile minsta o fatoanga e tu sai o lana saunoanga le fionga fo ila le te fono le vaenga fa fai le fatu tu ele tu sama o tas fa tai ona o matua manino ale au mai ngai ele fionga ile minsta ole o ia fo le minsta singia ole kapeneta o le vaenga le ua mai tau watu ua le tasi ua le lua ona iai lava le mea nei o le fai atu faatonuga le malo i le mea ao faatatiaga a le malo ae tetee mai o le fesili tele lava lea fesili ai sa faapea ona fai e tagata nei le taimi o tui la e pasai lele malia lega ona o le fesili tele na le tula'i mai ae o le fesili fo'i la e fesili ai fo'i i le faigā malo o le asa latou fua aga'i i lagona nei mauiga nei o lo'o fai mai o le upu foi le masani le atunuu e asa le faiva le asa le mesalo ae lo'u tale tonuga totasi e pe ona ufai atu e asa le faiva le asa le mesalo o la'u la ena laisiga o le mele nei e iai tagata lai tua o CEO nei malielo o le tagata lai tua o CEO le nei o le tagata e lae e maualuga aku ia latou a fai la e le mafaiga faapea aku o fia me o le palemia laga o lae leu sikaia le faakoguga ua au mai le palemia o le atunuu ma lana faiga malo who's the next best thing it would be kuila e pasai lele ma le lengoi would be the next best person e sau ai le kuaiga mea lea lega ke usui mai ga lakou ia a o la'u la'u a fautuaga i le faiga malo o la mea toe faatali ai na le mea laina toe faatali ua lava matatoe le gaioiga lea e fa'amalōlō ai alu e kuikui o ngifo le lako aiga alu e feilaga skailinga le lako aiga ainga ke le faia e kaikaiga malo al fitele kai me kuila e pasai lele malienga oi e mafai e seisi o lakoga kekei ai kali ele ai ya ole talatu le na ile e pai tu sai o lo fa fsili mai faafetaite le lava vui le ua manino si vaega sia faataita ua galoma atu uiga faapea ma tunai faapea ua gasegasea fo'i faagasega fo'i le fioga le taʻitaʻi o le ituagai pe ua faatupu manatu ma faatupu alofa i le tagata o le atunuu peitai ane se o le ae e lagona pea le leu i rama e pei o le interview ma le tasi fo'i o le itio a o le aso
just before the day e alway I New Zealand. Ai toi au mai la fonga. E sole. E leo atangi ai se manatu ia tasi le atu nuu e toe furisia le atu nuu ia whaia se me le mo Samoa atoa. Au leo wasi mai. Ia ta oto le vaenga na e anga iei ia se isi tala i le lumanai. Au lau sin mun muli vui fa mun mune. Faisi umio te mioro wola involve million la kapi. Le ngata i tonu o Samoa. At travel. O roa o lai lalo o tangata e whai mapulenga o le Talanoa. E tele fo in whawhita auri na iai le taimi o loo taimi. Whaatasi mai lato na taita ia le aua Samoa. Pau le se senga o le timing. O le taimi le nei, o le taimi o le social media. Na na sepua se mea ilo umalanlangi me o whare tonu. O le aso la ngona i le tusi ua vatu nei i Samoa. Peo na ufai atu. I le vave i aise, so se tangata taalo ai, sa taalo le au o le tatu atu, e la ngona mele utu whai atu ai. La tu te lo le mele utu whai atu ai. E le i whatu a tupu le mele ua mai ni le mele. Na tupu fo ilo mato vai teimi. Le wha maoni o au taitai malanga. Le wharongongo mai nisi o lato. E le tatau la no tatou tua ia na o tamaiti ta alo. Le ase wa aia i tatou atu nuu tusi le ua vatu. Man whalona. Well, ele mawhaiona o whapea atua mea ua i o ina ele tunu ua. Paule la ngona lea te whalongo iai o le fia o tangata. O na o lea lava e peo na e saunotu le, o lea lava e tūlai mai mea ia. Imoni, ia. Ai, before na e ta ua le interview le atu i le pasai le malie le ngoi le na whai male le ti o le asini. O le upumonia. Se kaku o ia le kala foi lele. O inga sair ko inga malo makua wa fiu pese aku. Sau role ko inga le kala foi le famese. Se o ko se o mau alofa. Al tala tu spaia. Mala popo inga le li faola o Yesu Keriso ya kako uma. Aua lavange i maua le penginga i uli. Mari. E ke fiu e kai le pua i longa e ave whakaele. Ngā wani riu al pua koe punga le lo palala. Mari. So, se ngā o le kala mo i ale o te whaetua e le alola utala lea. Se ngā le mau o kako misi alofa ni kaka swa whae aku le pasai le malie le ngoi. Well, tell us how. Mo i le lei. Ia ngā kako kala le whai, ia, i karo whai siko inga. Ika ua, ka umai ua ngase kako misi alofa ia i malipulanga o le pepa. So lea, e lo pumongi a. So le alofa e whai le mangu me lo koe ngā melga. Mari. Ia, e alofa kungei, e kau ai mai i ko ima. Ma fangu ka ei. Ia le whai ngā malo. Tole. Nga kula i mai ngei o ele makua ele along i anga whai unga e whai sos ka ngaka e whai. Ai sa unga kala. Ele ku mama inga. Upo ai e masani ai. Ai langa ele ku mama inga ele malo me o kua inga ia. Mari. Tala me wala i o nga fia e whai kua inga. Me fia e whai kua inga. Ai nga keilo a se anga kua inga. Ala e whai ia. E pēla no whai atu. Ua mau kako misi alofa ni ka swa whai as. Wila e pasai lele mali lengo. E whasala tātou ele tua. Ia whasala pa i pēa ua le whai erkan. Ia. Le upumoni ai ili alofia le. Ia le tala e tau na whai o. Lo whai le kungu. Ia nganga waku ar kala whai mai. Ia vai. Ia kako whaangalo ia mangalo i siko inga o. La ua makua foi male ama. Ngi mea ia whese kanga kaola e ngase. Kau mai ai. Ele o ea se sa ungi ngargi ko inga o kapenga molonga ola e whaavavau.
Kajalang kapenganga lai kapenga alang kapenganga la filo inga malang kamo sakan. Ya ilang nga fa lo li kuila pa ko sai man fa sini. Ya, tai u fa mari ina fo ya sili fa Tele mo ne Afiafi. Ai. Ya. Vui o ne utoe o mai tanto lau fa salonga ya. Tato felo inga fo ne yaso. Ai elo toe mi fo se tato teimi. Ai o tato ia le mai sua lea. Ele i o te lango ina lo finangalo. O te e fai so ala utala le ia o porkalame vui. Wane lau fa fonga mai. Ia te nane fo fita fa fonga le atunu. E whainga tā tele no toi tali tonu ina se tangata pepero. Io e misi alofa umakangaka la te whaalonga atu fo i le whionga le whaatonu, sunga atu i le epape, ua misi alofa au la lea. Le la ua ofiafia, ua maua la upanga i le tūlanga lea o la ua whionga, whaafitai. Le anga e moni ai lo finangalo. O le alofa mau, ma alofa i le tamalua. Ia, e moni ai o tātou manatu, e wila fo i ono o lo tātou a maia pea upo le tātou atunu. E fatu ai o tātou langona i mea tutupu e peo le, na e saunua fo i asa le whaiva le asa le masalo. I o lo i tua o nisi fo i o tamali i tautua le tātou atunu e peo na fesiringia le whianga le whaatonu. Ai, no whaalongolongo i le talanoa le isi le tio po Australia ai. Ma le tangata fo i lea o le grandson o le saina le ua te ia ua pale mai pa ia o le whianga mai Tele le o se tōtino o le nu. E pia te tā ua ia mai ona manatu e atangia mai ia le tali tonu i le miliona tā la le e fau nei matapena ia il tātou whainga malo. E peo o le ae e atangia i ona langona. A watu se komiti alana i tu malo e ta ia ia. Whaamata o le fesili le ngang whaaloalo vui, whaamata o tu mau pea ia le mau lea le tātou whainga malo e le mawhai ona o lātou walo ia matalia ina se whai pule e le talitonu ma te il porokeki lea. Ma le nganga whaaloalo lava vui. Malo hafte atu Suasua ia la le mfaino tali atu le vaenga le nga le ai le ten inga ile fina ngalo le minista male fina ngalo le vaenga fa fai ile tulanga le o le mfaiona la wa tala Suasua le la Talanoa sa otua wi lo langona Mari pe no foi atu le fete na o mai to faile Elenga o matoni sa o ave le mau le tunu le ta mirstanga sa o le ia le fionga il te fono sunga ia ile la aulia le malito lenga o le mele sa tala ile tunu o man tu voila o le o man fata o to le manifesto o le mele male sa tala le la maua ia il te fono lenga ile itala ia il minsta sa fonga tau momoli le fionga le te fono ile tunu a me foi ni o mana Talanoa ina ai so mai ngele me e sau mai fafa i interview ia fai fafa e sau e fai mai ele ia kai fonga ia le fai pule o lo vai aso o tolu vai aso o malanga i lo unu i lo tu malo e o ma voi la na fata oto e o mai al fina ngalo to ina ile anga fa pe se fast le a foi le fai pule le kumalo le lei mai io e foi la to a sa ta talo lai ya le lei lo to fina ngalo o le na a lo langona
La le mele au mai ai le tatou fai pule fai ma fata ma. O le fa lolonga le il tofi le tu malo, fai ma fa ma o le avoi o le. O le fono, fai ngatai a te au lo titilo atu. Le anga e avoi o le tofi le tu malo. Mari. Siri via foi, o lai ai guidelines o le mea. O guidelines o le mea. Ele ma fai onga e fai ngā luenga le malo. Ai e koe sau fai le pohat le. Le anga oe lai te whai ngā luenga lai to tongi le malo oe. Ai le mwhenga e kongi whaalua o le malo o le fisiri kele la. Ai ala whai pule. E ala whai pule. O le fisiri e lo le mingska. Ai ala whai pule. Ele o kongi al whai pule le kungu. Ele o sikanga ka whai ngā luenga le kungu. Ale malo Samoa. Ia le whai pule. Awa o kanga ka umai kongo le pohat lea. E maua o lako alaungi. Ale ala foi le mai le guideline le ta lia o se tangata o fai ngā luenga i le malo. Ona toe sao fai le pohat lea. Ona o la ua o uma ona maua na tongi le malo e le mwhailanga whaalua. Ia le lao o vai tuloa ia le la fetau. Pe a whai lo tu finangalo na. Ai au mai lor kako whaalolonga, ave per kako whaalolonga, i le kofi le kumalo, o vai le kongia. Ngā ko sfuma le lima lea e maua lako alaungi, pe o laeta o tutongi. Sfuma le lima la lea. E le la vea haila le whaipure kongo sfuma le lima. Ai la vea nga i le whaalolonga mawalunga o kuinga kui e le kumalo, a vea ma whakama. Ia le visiri, o la alkai mea sa wei whai mea ia, la alkai mea wei whai onga kiu ke whaipule le kumalo. Whai na vai, e se teimi e fiafio mai ai, ia, longo mai kai fongo. Longo mai le au fongo. Ia, au ke fia o aku kako wheloa i eise, au maka au pule, fia kui ngaku kongo kako. Ia vai, mana ia nao le mea, whaalo longa mawalunga le na. Le la ua umanga ka penga e, pasal le anga ngumbele lima ngā mea, kongo au ngā fwoi ngā e vese whaka ika inga lele, wa tel tonu ia. Sisila foi ia kongo ifafu, wa kako fuange i meo le saufa inga lea. Ia e kusa lea ma le council hoi le municipal council le fasi kumalo, ma le fasi kumalo. Ia tunu lai fafo, e le mawhai o ngā involve se whai pule o lo sa whai i le palemenge. I ko kongo o sa whai inga le. Le anga e sa wai inga sa urole mga o e whau malo nga lango ngai meia langa o i al whai pule. Ia le o te tonunga hoi le nā au i e le teimina na au mai ele mele nei sa o whapea uia e le kakau nga iai se kangaka o se whai pule i te tonu. Ai manei le whaalolonga lea, ua alme bol whakamalako. Ele se kulafongo e whakulafongo, inga songa sau se, i se fono. Vanga nā lava ua iai se me e whina ngaloai. Ia ona a whapea fiafio mai ai, i e sau e afo i e fiafeiloa i leo fono. Ia ona longo mai la leo le te fono. Ia ona whapea tulo le te fono. O le aso lea, o le afio mai ai, le afo i whakama. Ia o le iku malo. Ia e ieisan sao nanga i fia sao no mai ai le tatou au fono. Vai le mana i ona name. Ewa. Ia na umala lea, ia tatia mailo na fina ngalo i le au fono. Fai e le latou. E lau li liu e latou. Le fina ngalo ma se mono, mana onga. Se mo onga o le whatama. Ia. Titi longo atu, tele longo atu. Ia, ele manga ia ngā whai. Manga ia kere. Ia, ile ngā whalo. Malo, whaftai. A wai pe ia ona o tana te la atu i le whatala noanga an whai pule o vaite o whaleata. O le mana tua pe whaleata fia o lo i le whaleata toru. E pe o le nā e whai tio ma whapea o ni tupe mau. O le atu tongi e tangata i e le komiti. Ia, ai, ona o lewa e sao noa i tūlanga ia. Ia, e pia tangi e mai fo il whano noanga o le loto ono o le tōwha e le minsta. I lona le aloa ia o tūlanga ua lewa ona ta pena i e le vāinga whauwhai. Ia, ai, mama ua pe ana mau se awa noe Talanoa i le nā minsta. Ma ngwe kusawa kua i e whesiri vui ma le nganga whaaloa. Ia, Mawala noa pe avai e maua i le ofisa o le maua pe i le ofisa o Foreign Affairs, fesotai mai o tou, ia pe fesotai sa o mai po i le ofisa o
o le minister o le ministry o tinam tamai ta ia manga nu so ta yo maua mai tawana mauai na se numera mauai se so ta inga ia lo na fo ia so ta ia iti na mauai se fa mau se numera ale minister ia ile nga fa lo malo faafetai ia toe tasi a si fesili lea vui ma le agaga faaloalo ona o le tataimi ia e foi le manatu e le mafai ona matou pulu naunauina foi manoa mauina ia ou taimi tāua e tusai o lenei aso ma le feagai ai tiu te fai auaunaga ua alo tatou atunuu o i leo manino lelei atuā vui po ngā whea o whai ai ia le wha tu ala pea o le Palestine o wha misinonga o le o tātou whanua masuafa po o wha wau pea o na whai ala tau ngā ruenga po o ia ile manatu fo ilea i whina ngalo le atunu na avatu ele mawhai o na lātou tangofia ia lātou mata upu i o lātou a seta ma lātou measina se i vanga nā ua mai ale leo na soa lau pule ma tūlanga mai i lango tonu i a tūlanga o lo whewesi ia nei. O le ase saunoanga ma se whinangaro lau whionga i le tūlanga ma le ngang whaaloalu vui. Ma lo tai atu Fofogaina o le tūlanga pe ona e whaafisiri ia o lai mai te watu o lai whaia lātou ngā luenga ma lātou fuafuanga la foi fa ngā lava ia i la ua tō rua lena whatauto e le whionga i le o le fisiri tele la o whea au mai ele tupe lai tongi e tō rua wa le tupe o ve e le malo e la fo woman sao no le bin style tūlanga e pe ona iai ia o se sila le vaenga o tauna ngā i ele sila ale kapineta wa o te le te no i oe rumoni lumor se fanga le tua o te le i oe a fo e sefele i el pleskenge i lalo o le kula fongo e o le a fo le tula fon fa vai le i oe inga lo ka ofi langa le se me o ka wai se a fo se pleskenge o fam singongo fongo mswafa pa war kanga kala e sefe i lalo lua vai kolu bulanga pe o nga yai e kusai o le kula fongo fa vai wanga o le CJ Malajay, and that's Chief Justice. And as a Chief Justice, Kamalola or the Place King. When are these people who are sitting in Parliament would ever come up and interpret the terms? Olo kusia ilalo kula fongo favae ilonga sa malonga akoko. Ole fisiri kele la le kula meloma. Nga fa fe nga ko ka upule ko kongo le Parliament ka so ala upule ai le se fenga ole afo ole kanga karingai. Fele vai ngol kula fongo. Point out mai mele o ke pelo ai mo se ai. Point out mai pe afai o yese me va penga. Anybody, even if fellow kusi el Parliament, even the Speaker of the House, point it out to vui, then I will bow out. But because ole foka o ke lo ya foi ka kula fongo. And I have read it over and over and over again. E me se me o ka uai se pele skenge. E se me o ko vanga ngala ni ke unga ko ngofo ma fai muli. E man ku a fai muli se me a wa umang fa kingo longa winga uma ye se sele me langa fai momo. A wa ko ka kope se me fa lua. Ya e pe anga foi aku e kuma o pela o fingau sa le ka unga se fe fu el Parliament. Ya ngi kanga. Langa ele ai ma se kula ma se me o kusia le kula fongo fa vai e ka uma ai ka siar kanga ka e o ia il filinga al Parliament il vaenga va pe sa iri ile lua vai kolo al Parliament inga im fai ai nga le CJ nga le Chief Justice ale mele o ke ia ka ko kinga inga ma poronga ko fu ka ko ma fa mo ka ko ngonga o nga o ka fu inga o le me ala vai se so fu inga ma kuila e pa ma fa fonga mai Samoa o le me e faia ese se o longa kaia o le se e foi nga inga le kaule me le me nga fai i awala pio ma awala e soli ai kula fong fa vai ye le nga fa lo malo fa ftai e wi aina tulanga ese fo ile fa fonga to le tunu sa matu fa longo atu i
winga fo yo ia tamale o le tunu. Ia e lo lantou lea mana ia ina o le tula i mai o le fionga sa fa pito e vem palimia ma le kapineta fou ma le whainga malo fou. Ia ai tatu talia ia lupe o mauma, lupe pula ma tulanga uma whapena i le lofa o le tua. Ia e na te nuti li nai le loto wha mau o lunga o le tangata whatu ala i le atunu. Ai ona o le tātai mi vui, ia, ai nā sauno ia, i nisi tūlanga o loo fia o, ia i le tō whai lau fionga, ia, ona tātou tau mai aile. Ate atu Suasua, ate foi le sunga atu e pa le whafunga mai ero tātou, tunu mo le tula wale nganga o le whaftai ma le whamalo, mana tue le isi vai ngai, e tue tae e sa whamtalanga i le nei. I le nei teimi wā toa lava ia i le iwa lourua sa i le nei aso. Ia pa wā o lea, ia o le whamawala lupe i le tunu upe a whai e lasi whafunga mai ero tātou, tunu i se upu o le tonu le ato, toa mai se foi pe wā, la aise, ia sa mato upu ma se tala i le vano no fai ma lo tātou tunu. Ia e whai vāo, ma te matenga e whai te foi se la ngona, le ango sa mola vai o le ao e mamala. Ia vea foi ia, tūlanga o vaenga whapene i nāu tā aise tā ofi. Ia Samoa e a whai ua, sa lauta tonu tai le tō whāma le whaututanga. Ia e manatua, ia e vai le au auna. Ia e tau mo whai lava. Ia ina ia a moli atu ia la ngona fo e psai o fa fsiri mai ia le ofisa fa sala lau a fai lava e tu inatu se la ngona ma se vai mai ai le tau ai le to fa le fa tanga ia la fo a fai fo ia tau le levi ia le tua o nei ia le tangata le nganga maulunga ia e moli ai le nganga o fa maloma le fa tai le tu tapo inga Samoa ia e te pena ile tua isi teini fa pene tatu te mafuta ma feiro iai mo au lea ia tu le pa ma Suasua alo fangi le tu lo Suasua pa ile mau tele ia te ulua wa te tu ino tatu tunu ia fo ile to fa le male fa utanga ile moe ia ina i fa peona moe mana tu natuai pe o te maloa ana ia inisi vaenga ya fo iona anga iai isi pol kalama ma isi fo fatu fatunga ia momoli ai le whamalo le whatai ona o le apnoe le nei aso. Leo whainga ngi tofi le tua, ia aua nei o ia le to wha le tua lo to finangalo. Sai o se wha soa atu. Whai vai le au auna talo mai mo lau tau au auna. Le wha soa ia, wha soa lava i le tūlanga i peo nei ai le patoanga o le ngona ma le nganga. Ia, e lawa na uta ua mai le urua i teimi, e ia nei avanoa o te mo le tuaia wha mai senga i se o ainga i au te roa i New Zealand. To fina ia Valerie ai ono wa pe foi ia usoma. To wha fine mai se o whanau ona o le wala au le tua i le tātou tama. Ia tuinga mala. Ia wha oloina pea o tau i ma faufaunga le lei. Wha oloina foi o tau i le nganga pa ia o le tua e. Usui ai o tau mwha mawhan whanaina. E ngata ia te utou o tātou umalama. E foi ona tangi ai ala le. Wha moe ona o le fia mafuta i le aso o le tama. Ia o le mwhai ona o tūlanga i peo na iai wha maima. Sā matapu o lo o iai. A le langona atoa o lo fatasi a te utou. Ia i le toe aso ma le toe teimi o le tātou tama. Tau nei te pena i le tua wha avanoa. Ia se no whanga o le tātou tama ia tuinga mala. Antipa lam sam. Ia ilona no whali i ma leo lai wha mawau. Ia wha pia fo le tātou te pena atu iai. Maua pia i tātou. Ia le whea i ma le whea alwhani e pe ona tātou mafuta ai a soifua le tātou tama. Ia. Ia i pia le nganga o le tua ia te utou. Te Samoa i le ni vaenga o le aso. Ia se tala talatu le nā. Ia la utou o no masani le nei mai le tātou tunu i Samoa. Vui Seigafolava Masinamua. Ia malia whenoa. Lau Fofogaina. Ai whasoifua ia mo le nei taimi. Ia o le naua whaafonga Samoa i tusai fo i o le whelo inga ma
tano whaalele fo e le whionga le tamasa tuala o le uo masani le tātou porkalame i le ni yaso. E tu sai o nisi fo o vaenga e pe o na manatu ai au na lalanga i lunga. Wale loutou sila fia ia o se marmula maanga fo e le ni au unanga. E le iti te elanga ngā whaftai vui. I na ua te talapea le avanoa mo le ni au unanga tātou te mafutai i le asonga fua ma le asonga fua a aso lua i loutou i tūlangi ma sio tātou tunu o loutou a whiai whaftai i le whaavanga pea ma le whaavanoa ina o louteimi ia awala tātou whelo inga e peo na masani ai. Le fo ua mau atu i se whaalongolongo atu ia tūlanga uma ia e peo na iai le tō whāwhoi ma le whaavau ai o whinangalo le aingali e tenane whao lau whionga i na ua amia e le tua le sa whai masili anga i le aingali ia e tenane whoi o se whatu whoi ni moe fau i lo whinangalo a o whenga i pēr mo le tautuaina o lo tātua tunu i upwhai o lo na malo i lea teimi ma lea teimi se ia o mai i na ua whaato o toria i ngase le apuria i o tō whanga ma le whalaefu ia ai te nane o le nei taimi i na ua tu uare malo i le whionga i le maupu o le tuia ana o le sa whai mauta maa. Ia, mauana mawhanawhana vui e ui ai na tangi mai ala fo i lau o whionga o na manoa tia la wā o rua mantavae o na o le tūlanga i tāpu o whemalanga inga ma le whainga tāon sa ilia wanoa ia o le mawhtai taimi o tau mā vaenga ia ma peau wha ma vae fo i le whionga i le tuinga mala ia ai ele manatu ia o oe o le isi kerisiano oe o le isi toa fo i o le whinangalo i tu atu i le tua i na ia tāpsa i nai pēr lo whinangalo i mawhanawhana i le musunga lo na nganga pa ia e tainane foi o le ai ngali i le whenga iai ma taimi wha mau wau ma taimi peau wha ma mai o le tama ia pe ona e sauno o sa ma talo foi le ma tuile epa ia i na ia apo ina pea ke lupi mse lafi i le maota o le au kerisiano o tapena i le tua ia mo lana whanau ia se no fuanga o le whionga ia tuinga mala e tu sai malang whainga malanga ina ia tāwhi mala ia i ma ia to ai tau nuu le lei i lo tātou malo o lo tātou tau sini iai. Lo whangia whai e le tua lo soi fua tau tua ni langi mani whata whangase ia ina ne le tau lau o le wha moe awal fia tau tua pea o lau whionga awal tātou whainga malo. Ia e pe ona e sa no pi ia il manato so foi na mai le tu se la matango fiel mana il na vai aso pe atala so foi ia lu so foi ma tu la epa ma so wola e te nane foi sa mo potom fa fonga tatu to la do fisil fai i lungo pe unga lu tau tu al si fonga le ta fo an temi so foi e voi mai Manuia vai aso so foi Iva minute te ai nele val lo to fita fa fonga ia te nane fo lo ta po inga sa mo si mai le fa fonga o le pesele nei tai na tu mo lo to ta po inga o Tele te pai tua ia Samoa sa tanga whaina tinga le whainga tā ai ua tau nuu le tala lele ma ua ta ina ai Samoa na manai o na tangata Pele oe ilo no toe o lo fa apae tanti
sababali ai Ulang banganu ia mana tua Na foa ina mai le atua Ole aba male faalo alo ia le aundoa I ese fo ia na mona Ta te faalo iai O Samoa na ta te mita mita ai Samoa lo atunu e pele oe I lo toe o lo fa apae na tautina mai e o tai e sababali ai Lo sopa amangalo e lo faalo alo e le fai lo ngatanata e ilo ilana ngata mai le tua o le ava male faalo alo ia le aundoa I ese fo ia na mona ta te paano iai o Samoa na ta te mita mita ai Samoa E pele oe I lo toe O lo fa apae Na tautina mai E o tai E sababali ai Samoa Lo atunu E pele oe I lo toe O lo fa apae Na tautina mai E o tai E sababali ai Samoa Lo atunu E pele oe I lo And it keeps right on the heaven since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market e tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour yours.
Ngā pese angi so le ngā reo Sofia ai le me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se ka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nye tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i. O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o mana sound le au Rupert Junior Market, e tatonu o re ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ino lo whina ngaro malo loto pe e Afio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Tai au fau mai a pia ili nei fo yaso maana tamua. Uvala waile mai yaso le nail fam sinonga le tamaya Edward Ulbeck o le bailoa ili fam sinonga mawalunga. Molia Edward ili maliu ai o lona to lua ma itanga. E fito molia ngai au fia ili maliu o le pepe o lona to lua. O le toe vala awai o le fam sinonga le vai yaso le nei. Talu ele ato atua tapenanga le itua lo ia le malo tula iai le sunga pali i o ata tanielu. Fa'ali ai le fio le fingol famsino le sa tele rapi va ai ona o le faianga o le lo ia malana fol sanga i te e nai le talo sanga i te tala i tua Edward. Peitai na mai ta wina le fa'ata mala o le lo ia le malo ia na tāpenanga mai le vaya so tuluai ma toi tolo mai ai le vaya so nei. Te ena el ofisa su e talo sanga mo le te tala i tua o le o tua ia ona o mafua anga e pei o le toe ono solia o le tula fono. Ma isi mafua anga mo le whaamsidonga e whai iai lana whai unga. Whaamaunia mai le sui komisina au apa au longo i Tino Filipo le whaia leo se suenga le maliu le pepe, lea na whanau i le fale i sa fata. Peitai o le watunga i le fale mai lea na mea manu e la vea ai le ta vale mao soai i tua ma le awala. E talitonu o ina na afuai le manuanga na maliu ai le pepe. Sao no au apa au o lo o sa ilia le ta vale lea lo o silingia il whalavelave o ta wailunga. Mai ono whaia se ta o tonga whaapitoa o le pepe e sa ilia ile mafua anga o lona maliu. Ile fontanga al palemene ile so le o folo fola i fonga Fetalaiga ile whaia uma lea o tui ta itolu o whaipule ile mota malo lo le palemene ile tau le tasi ile awauli. Sa unol fonga Fetalaiga li o pali ita e umasipao o stasi leo awala e whaalia tua ili tau la mua o ta ita ile whaia o tui lona tolu. E o mai whai ungal vaya so tolu wai wa tusa maleiwa sulfitu pasene o tangata anga wa ai whai tui wa uma tui mua. Valu sulima pasene wa uma na whai tui lona lua le AstraZeneca. Ai o whanau sfulua tau sanga ilunga iwa sfulu pasene wa whai tui mua ma le fitu sfulu tolu pasene o tamaiti anga wa au wa uma tui lona lua le pi Pfizer. Le sao ta ita il malo po suyo i tu malo whai pule wha malo si au i le whainga o tui pui. Lea ua whai ai le lato tuinga wha apitoa mo tui lona tolu le mota malo lo le palemene le so. O lo te ena malo si e le CEO po le pule sili o le pule ngā tulisi le sunga sui fua wha amtuainu le na taitu o inga wha asanga i ate ia. E lua tusi ua umia le geopolensi antu inatu le minister tulisi le sunga tue sulu Cedric Schuster. O lo angia ai masalonga o le ava esea o mea tō tino le malo e pei o apa ato fale o lau papa mama afola po tiles. Mai o lo te ena uma fo e sui fua nā tua inga peitai. O silingia le maona neo nei tua inga i le teimi. Ua lama whaai ulana kon kalate e peo na ieta ua sa toi talo sanga mo le awa noa mo leisi tolu sanga wha awau. Mai ua whailana lo ief so soani ia ilim ta upule nei. Na ia Talanoa foi i le whaate ia o ia mai whai lava tūlanga i le alau mea e pei o le whaatali i se tali aloa ia mai le minister po o le a leisi la asanga. Ai o le suenga lava e loa ai le mea moni e pei o na ia Talanoa. O whai tionga le na whaulu le minister o tulisi whaasanga le ofisa sili. O lo ta wai le whao ngai le ofisa sili o ngana le tala whia ngai i lana au whai ngā ruenga. O se tua inga o lo te ena
e lana sunga. Ele i maua se tali mal minister tulisi pe ta insao nol minister fa ala poptonga le malo. Public Enterprises le fionga le tinu uen sa o yellow. E tolu tusi na o atu ilon officer taluai o le officer tulisi o lo oilalo le fa amalo le state-owned enterprises. I le wheloa inga a le officer sili le sunga soifua matustala i le sunga fua le vaius na ina ia talanoa e le iwa ai i se tusifai tio. Ai nisi o tala o le mai so nei lea na ta ua le sui komisina o leo leo mawhale pui pui le fiongari ata o le sa Samuel uafo msanga e tatau o na mawai se taunu unga o suesu e ngala na vaenga suesu e o ngafa ma le mta upu a le sunga papali i taima le langi o papali isa fa amuta al kapeneta o le pulenga le malo i le nā taimi lana kon kalate i lalo o le fautuanga a le komisi o tangata whaingaluenga le malo o le PSC e le tausanga luafe sfuiva. Peitai, o le suesuenga i le ofisa le PSC a leo leo e au fiai le mana umio faila papali. Suesuenga lea talumai le sulusu tasi o januari lua na fua mai. I le tangi na faia e le sa avea ma CEO po le pulisiri leo fa amsinonga papali i John Taimalelangi. Fa asanga i se tasi o ofisa fa asalalau le tunu. I le taumata ngā ina ai o lona tangata ini a mionga. O le tusi mo suesuenga po le search warrant na fa atauto e le leo ya tasi ma tafeo masaini le stala fa amsinonga tofi lau shamila lea mai. O le fa tananga lea e avane ai i leo ele pisasi ni fa maumongo se fa sea le matanga luenga fa amsinonga sa faila fa asanga ia papali ai o ni fa maumonga o se suesuenga ona onia afianga i sexual harassment mani fa matalanga po fa maumonga mai ni tangata na afia mamoli mau ai o le taunu unga ni suesuenga sa faia tau sanga talwaya au kurso le na faila i le tangia pali taimalangi fa asanga le ofisa fa asalalau e tua inga o lona sawai no tamaitaia o veai ma office sili o le ofisa o fa amsinonga. O le luafes fuluivan fa amutai, le kapeneta o lea taimi le konkalate a papali i lalo le fautuanga mai le komisi o tangata whainga luenga. E SML suesuenga fa apitole ua whaia le PRP po le Pacific Rugby Players fa asanga i atunga lunga o le awale manta i to fitu o lo oi Dubai. Le isi fo suesuenga ua whaia ele komiti lango le lakapi Samoa. O suesuenga lea ua talia nei se taununga ina ua tusi atu le manu Samoa fitu i Dubai i le PRP Moses Soswani malato tua ia i le pulenga ma le whaia onga le au i sa wanga o le tino ma le mawhau wa afiai. O nā afianga i lo lato tusi e au fiai le lea i se fisio le silia le lua mai aso. Ma le pisia i siama COVID-19 furuiva na mawhau na misia lato ta longa i lua. Ile ave o lato i no whanga sa le tau o no iai. O le ngana o lo wha o ngā wha asanga i tamata alo. O le tau wha amta umaisi. O le siva enga o lo mana o iai le tusi le nei. O le sui vave leo le pulenga ma le whaia onga. O nā vaenga uma ina ua fsilingia le pulenga o le lakpi Samoa il whai unga le vai aso. Na tali ai le officer sili le CEO whale o mā vaenga Vincent Fepulea i e ala le pepa o wha amtalanga. I le tā ua o le turi loa o le tūlanga nei e pei ona tusi ane ai le au. Maui ai le ala o mea o le soi fua o tātou tangatai ave i ai wha mua ai maiso le taimile nei o se mitanga i le pulenga le sao nei fo i whanau mō Samoa a o whenga i ai le lalulangi ma taimi whainga tā wha mai. Peitai o le au ngani a le tusi a le manu tā mota i tō fitu mai Dubai i a langona lo lātou leo ale ai i a whaatanga atu lātou e toi fo i mai i o lātou a inga. Si whangol tai au fōu mana te muas whapoponga i lea soa tai au. O le ua luasul ma 5 minute te aine li tūlai valu e pe o nau tau whaafonga i ai ia i tūlanga o whaalinga whaapisnisi e tenane fwoi o le siu whanga o le sui o le ni au unanga le whianga ia le lua ame tāni elu o lo o i Samoa a wala fwoi le longo pui e li ina o lo tau pa ia i tala mai lo tātou tunu. Ia, tātou pese lea mo tātou, ia o na whaawawai lea o tātou porkalame. Tele
sifuru ma le valu minute te ai nei le tūlai valu. O tūlanga i wha mai pepesi i le nei vai tau. Ia, o lo o sila fia la vai le tangata tūlanga e pui ai lo na soifua. O nisi a o tātou tangata. Maua i ngase pe o na masani ai. E matua i le talitonu ai tūlanga i nisi a vai e ese mai i vai la au o le whanema. Fua la au ia po ni vai fo i e inu. Ia ele ia se manatu tele ai ai nai whai ungal tangata ia. Ia ai e pe o lau mafuta inisi o na ia uo. Awa e mawaina ia uo ia i tua inga taltonunga ia. O lau wala Talanoa ia. Ia o le nau o ova maleta i tolu se furu tau sanga o lua whenga ia maleta o mawhaino fua la au, mawai la au o lo. Ia ai o lo tu mau whae alua mai. O le whae ai o te matawina te lua whioa ia ma pepa candies fo i ina nei te ua mau lunga pe mau la lo le suka. Ia na la mu mai le vane le whaafonga. Ia e tā lai pēa iai e le mapuala u tā lai. Ia pise i o le naua sila fia uma fo e tangata le au ngā o le vaile o le Asia. Io e toi wha manatu a tulava. Ia ma longo puia li pēa e tā pele longo ma se whau i tūlanga ia. Ia ai pū le a stafine le laolo na maa. Mō i lāntau o lo i au se tā lia. Ia pe a whai e leo māua le leini fiso ta inga mai lātou o lo o maua ai le Asia i Ausitalia. Ia o le tamaita i suafa i a lusi o lona whaai o hakula. Ia o le telefoni la o wha tolu wha lima whātasi tolu e te wala au ia i a lusi hakula. Ia pe a whai e fia maua se vai. Ia e se i li fofo iai. Se i e tofo fo iai po le ase ngā lue ngā lofa fo ia lea vai e ala i le Suasua ni mai o le atua. Wa o tātou wāia e sa i li fofo solo, e sa i li matangi solo. Ia ma le whaatua lamba i le atua. Ia e ala mai e li Manuia, malona mana whaamalo le tamaita i a lusi hakula o le telefoni e whaafisota iai o le numera o wha tolu wha lima whātasi tolu. Ia po o le whaafisota i foi ia le tamaita i a Sonia Atun. Ia o lo o lalam papa au i aukilani New Zealand. Ia i le telefoni o lua tasi, lua o malu, lua lima fitutasi. Tamaita i a Sonia Atun pe a fia maua zau Asia pe a whai o A Le Fai'oa e papa au i New Zealand. Ia whaafsota i ane Sonia Atun i le telefoni o lua tasi, lua o valu, lua lima fitutasi. Ia po i nei fo i California, ia maso si stete lava fo i Amerika o lo maua mai eile nei whaasalaunga. Ia le whaletua ia soli ulale. I le telefoni lima ono lua, tolu fitu ono lua. Tamaita i le wharetua ia soli ulale, whaafsota i mai i ai mo sau Asia i le telefoni lima ono lua, tolu fitu ono lua. Ia, o nai whaalinga na ia mō pa ia Samoa i le ni vaenga o le tautua an si ufonga le tae fau leto i luas fulmarifitu minute o na tā leo le tūlaiva. E le o mapua ia le angi o le savili le aso ma le aso. E te maalili ai ia
pe na ona pa ia tua ia o se e malu ia ona toi vemela fo ile o anga na o le soifuanga e mawhai ana fisota ai o le whea ngai ai pea o Samoa ma upu whai o lona malo ia pe fōringa mai o se mana malama fo ilea tau mumu mai se mea ua lewa o na whaapongi saina. Pi fōringa whapena ne ma ai atu iai i lo tātua tunu o mai mea o tutupu ai. O tūlanga e pe o na tā ua mai i lo tātua tunu o i le whenga iai o nisi whai o ta malii o lo o se ei tūlanga tofi maurulunga o matanga luenga a lo tātua tunu. Pe ona iai ia fo ita mali i le ofisa o whaamsinonga o whanua masuafa. O le a le taea i se langona o le sa A Le Fai'oa i le unanga si fonga le tae o fau nisi o ta mali o le atunu i ta paau maainga i te nane fo o whalu polu o lo o i le masenga o whaamasino. Ai pe e anga i tonu alma natu ia i la tau ia o sila fia fo i lau te lenga o le tātua tunu. Le whaatu ala i le teimile nei i le taita inga a le whainga malo o tūlai mai i le foe o le sā o le tātua tunu. Ia, ai me se lava le tangata le pele se tene nei o le whaamsinonga whanua masuafa. O se me o foai ona o le umaua fo i le sā unuanga vui le teimi o le whaatasinga mara le uoa le tātua porkalame. O la e ngā lulue tu aiaia isi le isi whaamasino le na le suia o lona tūlanga ai uoloa na ngā lue o lona winga o la ai lona sua whai tutonu o le lola o tangata whai ngā lue ngā malo. A o le li ilea sai i a vea ma komisino le ofisa o whai ngā pālota whaatasi ai la malisi whaamasino fau le nāna whaatauto whaatasi le asolea. O le ai o tā ua mai ma māua i le whaatanuanga le nei aso. O la ngā lurui. Pe fwy lau nau tō whaafonga atu il whina ngā lovui. E le ilo po kupe mai whea lai kukongi ai. A wae le o mawhai o na a vea ma tangata whai ngā lue ngā aloa ia le mālo le temile nei. Ona o lo tāo fia le minsta o whamsinonga. Whaatasi ma le langolango ina le kabineta. Ona e le i a ia alo le tūla whanu. E whaatino ai ia le filfilia foi o nisi e tau vea ia tūlanga tofi o le malo. Me pito sili la nao na e pi fōringa mai la. E le oilonga o na popula le leile malama i upufai o lo tātou malo. O le malo sa fōringa mai e malama pitu tasi le nā mai tau. Ai whaapongi sa ina le tele o mea o i tū uma o le li o lea. Le laua a mata o na iai se malama ese mai. Pi le ilonga o na popula mai e ui na o tātou manino le lei. O la ua iai le malama fau. Ina i mawhai o na malama ngia o mai le li o atoa. A olo iai ai tu tonu. Manu mia i tu tonu o le malama lea. Ia nisi foi. E leo mana nao ina ia malama. Pe ua masani ala tau i mea whaala tua. Sa ma futai ma no mia i la tau i le whaapongi sa ina o me tele. I le teimi taluai. E le ngatala i le whaatu ala o manatu. Le mafau fau ma le ano e usta ia tūlanga foi wai ai le tau tonga o le malo i le nevai tau. Ai e atangia mai ina.
e leo te tele atu peini upu, leo te tele o ia le wha leo ina o la tu tū ma la tu wanga lai whatino. Oi. Ia. Ole matua matau tia o ia tūlanga. Le fo ila e fau le ali mai a isi mea. Ai mai se nisi fo i o CEO so matanga luenga ale malo. Fau le ali mai. Ai pe fo ringa mai. Sa tau le ai se manatu tele i se tasi fo i o i tu tino le tātou whainga malo i le tātou tunu. Sa pi le Afiafi ne a iei langona mani manatu. Ai iei awala le atua e la langa mai ai mo le silafia e tangata. Le ua te i au wha awala mai ai. Ia le mawhatianga fo i o lo tauamo e alo ma whanau o le antunu o lo i tupai. E tausini o ai tausini o ngā laulangi awa le si itia ina o le suafa pele o lo tātua tunu i le tūlanga taulaka pi. Pe o le mea mua sa le ia se manatu tele iai e ui aina Afiafi i nisi fo o Talanoa i nisi taimi ia tupe le ilo loa i le uni laka pi. A pe ia o le tele a o isi Fetalaiga ma isi mawhauwhaunga ma isi Talanoa. E tele a i tūlanga e pe o na iai i le kapineta ma i le taotonga o lo iai le pale mene ma le whainga malo taluai ma le whainga malo fau o le whaamasinonga o le tangi mai ale pisa a le a ua ke ia ua ngalo makua. Te ia ua nimo maalia tua ua le toe tangi va male mai ia whawhine fo isa whaatinga manatu i le whenangalo le fionga le tamaitai pārimia. Ai pia o le tūlanga le i le uni laka pia le tātou tunu, pia sa tau mamao i ni langona. Ai le ua te ia ua whaali mai e le lofau le tua e ala mai i tama whanau o le tunu. Ua ofolo lantou malosi o lo lantou i loa i tūlanga tau laka pi. Ia ina ia sa ili ai se tū le lei mo le laka pia le tātou tunu. Se mea o fwaile mea. Ai a manatu atu fo ila i upu whai. Ale atu nuu ta ape solo. I o tātou tai o tūla i mai le temile nei. Ia male whaangangana ina mai e nisi fo i o whaururunga mo tanga luenga o lanto winga. Awa e tau te tala mai winga ia. Ia o nei loa i ale mamam nino atu. Le ai o le whai lama lea i le tamaitai palimia ma whainga malo holo ia. Ai mai se fo. Le whaalongo atu ai whaatanoa ngā nisi o whaipule o le itua ngai lea. A mata mai ai lo latu tai. Whaafofonga umale atu no. I le whaatalanoanga ale tai o le itua ngai. Koea ongi ngai kula oso il ka vale mo dia in malai valele e so elongo fo e valele lele in New Zealand. O lai fai. E aluala a le o tātou iloa o lona loto e talapelo. Si wha auta fo ilai le te amai ma le whare mai. Ai to e alu le fono, ti ngā ana iloa e le malosi, ai alu le fono. Le no ta ua e la porkalame taluai. E pe fōlinga mai na alu i te tono le fono i le tae au lea. E alu e wha kongulanga vaenga inga ia lango il whainga malo. Ia, ina ua ia iloa. E lei o la ua hoa kua wha mai a Samoa. O le la ua manino ai nei la le va ai le isi tu o le tupelea. E lei e musu e pipisi le me ke ua la vea i vai mai oki.
Na lua ilo le fai le fia le lei pepelo il whainga malo. Ia mawhai tala pi e a o hai eila na vaenga. I luma ole whainga malo. I to tonu ole mau te whono o le atunu. Ora kankan mkwa e le makuai. O le teimile nei istangata o matua ina le soifua. Ma fau i le atua ma. Mau lalo le loto mai e talia lona le alofa i le ta inga o le whainga malo i le tolsuto la laka i korsu kausanga kaluai. Wha mau lalo lea. Wha mau lalo le ilu mo le atua ma tā pina pena. Lona soifua. I le whenga iei ma le mamana o le silfanga pa ia le atua. Ai le ai, o le ai fai. A whanga voi la inisi fai pule, sui fai pule o le tūlea. E lo fai pule o mawha. Isi a fai pule ia e, wa lewa na pisia ma ona nā i vai ia la lantou teita. O le ae kaukakala mai. O le ae sau i fafo mai o lantou ngutu vane o le whafonga anga sama. Whatanoanga le li le o rimongi. Ia ma seisi fo yo ala leo po Australia ea le nai. E fesilingia e le ala leo le nā po le aso na manatu le mele tu iai na ia le hit and run. E fa mai o ia ka i le whalongo wa kua ia kia. Ai na sau mua le whamatalanga e pe ia nga i sui fai pule o le whatuatua i le atua sa mo o tasi. So le ai. O lo ingoa nga mua kau. O lo ingoa nga mua kau e le mua mesengo sisi. O ta maitea o tupulanga mai tele na lantou whasalawina i lungo le apia fōringa. O le mea fo i lai ai. So le wa fiu koe whakalingi sili poki a ngaka miki. Ananta ma o le tupulanga mai tele. Asal whaiwa ele asan msalo. O lona winga. Wa umang kong kupe. Vai voi la le mika vale ma fa ma o lunga o ka malo le uri mongi. E a matau na pisa ane le whainga malo fo le milionga. E whai mailang kalai kongon ma o ia marongi ku malo le mga mese milionga. O ia o le $1 million man. Ale umangi ngongi. Ele uniana tupe. O le fesilingia po fe alu o alu ia le 5 miliona tā la o le whale tupe o tinai. Ngaloun mai e whakawaia, whakan malo akis. A le ai lafo le tai o le whainga malo fau ma le palemia. E le ni tupe a se fast, tupe a le atunu. Whamanatu atua. Fetalaiga a Iesu. Ia i la tau na ane vane le whawhine fo i lea ta ua muli lua. Lea i le se anga sala. Tongi le maa. Tua ngalo nimo a ia tangata le naitu. Ia mangisi fai pule. Lea tutua ne ilunga. O mea o le tamo fai atu ia le whainga malo fau, ia la tau fo i whainga wha vai o whata atia le teimile nei. Ale makai mai, mikai mai. Me o mena tapena mai ai le whainga malo te ruai. Pingi mea ka miki foi. Kalangoa kuroris ka miki, o lo ka masa sa fusu le mai. Ia la eo so mai foi, ringa mua fusu e lo ka ma. Pi fa pena wingo talanoa mai e la wari isi fai pule o le tuangai e le o fai pule o mafoi le mana nei ai o fina ngalo nisi o fai pule o le tuangai le wa talanoa tonu mai o le talanoa tonu ana na fa opposition party le sa unoa ma fetalai mai ai
nisi o fai pule o le tuangai. Ai longo fia la wari, kaka kuai. Afa ua lewa na ona nā. Ma o tangata o lo tau mia i lalo tupe ale malo ia. Ia lanto whainga pi oma. Tūlangana. O mana tuai lai winga ia whai pēr nei taimi. O mana tuai. Mala malama le le tātou Samoa. O mana tuai nisi o maenga o le launga. Ne tā ua o le launga whaamu ia. A Yesu i lunga o le maunga. Excuse me. E pe o nisi a o le au whai evangelia e misi o mātai o. O ne tā ua wha pe o lunga o le mea maupue. A le maunga. Ia ai le Yesu atu ne lau tuspa ia luka. E wha pe o le whanua la ngatasi. Sa tua Yesu. Ta tia ia la fe se inga o le au whai evangelia ma lato mea e wha mau. E pise i o le mea wa umanatua. I le launga le tātou tita ua o le launga whaamu ia Yesu i lunga le. O vaenga e lua. E lua vaenga o le launga le na. A whaitau ma le manino le e lua vaenga. Vaenga mua amu ia. Na le amu ia. Vaenga muli. Whaai ui ele launga whaamu ia le a Yesu. O i talofa. O lona winga. O lau Talanoa mai a Yesu. I le unga o tangata ia. Sa o lātou whaatino ni tūlanga lelele. Ia i lātou lea na fetalai whaamu ia i ele whaola. Ioi. Manatula i le. O whai upula u te fiasi ia mai le launga whaamu ia lea Yesu. E whai e se whaamalo si au foi. I le fionga le tamaitai pāle mia. E te nane foi le fionga le minsta o whaatoanga. Fionga le te fono. Le whaatotua i le tu Samoa utasi. Ia. Ma le fionga le minsta o ngā luenga mamafa le tātua tunu. Ia, whatase ma le fionga le minsta o businessi ma la Manuia. Wai pia i la tau ia. Na to i mai a i opu. Ai li tai poto ma maua se vaenga wha upwhai leo tai i anel tātua tunu. Ioi. O le toa whālea. Whaatasi ai lai na ua saulava, ua tino mai le vaenga whauwhai, ua tū lai mai le whainga malo. Le ua fia umātua ia ma le ainga o le whaatutua i le atua Samoa utasi i ona sui whaipule umba. O le whaipula o manatua ta ia lai se whautuanga fo ili. Te mai te pari mia ma le whainga malo. O le whaipule e lusi furu ma le lua. E whaitawina whapea. Amu ia o tau pe ai tangia o tau e tangata. Pe a whaate ai seina fo i o tau. Ma whaaleanga ina e ila tau ma la fo ina lo o tau ingoa. Pei o se mea leanga. Ona o le atali o tangata. Ia o tau oli le aso ma ia o tau oso ma le fifia. Awa whauta. O i le langi lo o tau e tele. Awa sa whapea o na whai e o la tauta ma i perofeta. Fetau i le leile. Awa o ngale a Yesu i lana la unga whaamu ia.
ali liu la le tātou porkalami o le sa afel fai o nisi upu. Amu ia le o tau. Lau fionga le tumai tai pāli mia. Ai mese o le ainga minsta. Ia ma le ainga o le whatuatua i le atua Samoa utasi. Awa ua itangia o tau e le lalolangi. Ale vaenga o lo angaia le whainga malo. Ai mese i lanto o lo lango ina le foi vai. Le wana tui mai o tau i upu matala. Talo fai. O upu ai sauno so i ai le fionga le te fono le vaenga fa upai o le whatutua le atua Samoa utasi. Sunga la au le mali o toa. Ua pū tino. Talo fai. O lona winga e whatu saina mena i loto. Lewa ona mawhatia. Lale upolo a matai le launga Yesu. Amu ia. Amu ia o tau. Ina ua upu vale, ua ulangia, ua itangia, tu ulafoa ina o tau. Amu ia. Awa oile langi lo o tau tau i tele. Manisi a leina o upu. Tu aia upu, ia nisi o fai upu nai, amu ia e fia ai. Amu ia e fetangisi. E sauro le fai upu na. Le awa usi ia mai. E se ia la to se fa mafanfana. Ai oi. Awa fa penga ka ko mea. Mai asa fo inte atu nei na fai asi mafa tu fo ona i fautuanga. Ia. Ale foi la wal batu le vai yo fa mafanfana atu mo auto. Tanga e moni le saunoanga. Wati ati wa pupu o tau tino i upu matala. Le langi alo tau taui. Ina ua upu leanga ina ua upu vale. O tau fia ngai ma soi fua ma winga fa mauru lunga. Iyo ia. O le afa to ato tele atu nei lo tantu ainga o le to fale, si to fale. O te mana tua ina. Le taimi ina ua. A vatu le fesili mo pili fo ie toru le wai ua ina tula fono il te mile ne. Iyo ia. E kangi le loko i le tutu la ia tua. Fionga le sa whapito. Ia. E mi se foi le fionga ia le atinu. Le Fetalaiga ia le atinu. Fetalaiga ia olo e te nane foi o le sunga i la aule le manetoa. Tangi le loto i lau tutu la i to wha. Ai a manino mamala malama le lei Samoa maona tangata i lau tau ngā luenga na wha atino i le aso. O na malama le lei eilea. O meia sa wha apōli uringia. Le anga e tau te lei tutu lai ona o sou tau fia tau ta uana o tau. Na mafua ono tau tutu lai. Ina ua ulu fale i o tau finangalo. Le alofa e finangalo i aile atua. E alatu i lau tau soifua au auna. O le whatinonga le nao lau tau au aunanga a wasa moa lai tapua. O lea. O lau tutu lai ina i alo lofa mo i la tau. Ai mise mea ia. Le ana pasia i le asolina. Le a o tātou loa atu nei. Se le ai e se meanga i oe i ai lau vānganga.
E se menga makui koe fisui ai vai la o le o la. Lea e whai ai lea tua lea wala e soloi ai. Ma lea lea ato i o tua i tonu na. Ia. O na whai lo le ia i o le whina ngā lo lea tua. E ala i lau tau tō whaliu liu. Malo. Malo le ono sa. Malo le whatotoa. Ona wautou wa ai lava mautou te patau lai. I le whina ngalo le tua e whai o e mea uma. Wautou le alo ia le atata o le la au. Wautou le manato ane ai a isou tau tau le leia na o tau. A wautou whia. Ina wautou alolo wha. Ngā wai le whina ngalo le tua. Ma ia wha sao ina mea lofa le atua. Na tuu i le motu le nā wautou taita ia le whainga maloa o na tangata. Wha sao ina o mai. Tofi o le atunu o Samoa. Na fōa i fua i nā atu le atua mō o na tangata Samoa. Amu ia utou. Ioi. Ia na sauro le i whai upu ia ilalo. Ai peitai. Ioi. O le vaenga lona lua le o le. Ma le vaenga muri muri voi o le launga wha amu ia Yesu. O lea. Ai peitai. Ia te outou o e mau oa. A wā outou maua lo outou le lei. Oi tā lofa ia te outou. Ioi. Kangaka ua wha mau oa ina. I mea lofa wha soa atua le atua sa te tauna lufi lufi lima le lei. Mō le manuia o lana whanau. Ona tangata lau tele. Tangata nuu o Samoa. Lea lau a mau o loa ai lau vanga ia. O le ala le Fetalaiga Yesu nga whai. Ngā le oi kālofa. Ngā le oi kālofa. Oi tā lofa ia te outou. O loo whea tani nei. O le whea tani o le ori ori. Fia fia aka. Awaea. Awae kangi muri muri. O le tangi la lena. O le tangi foilea. Le whai mai le tala. Le au auna le leie. Le au auna le leie. Ai whai au auna le angai. Ina sulua kuia o i fafo. Loua kuia i fafo. I le mea o lo i ai tau whai tangi tu i ma le tangi au e. Ia o le nā. Le awa amatu le wha maa whanawhana. E le ngata voi la o le whainga maa lo i le tamaitai pale mia mana na kapeneta. Hau tātou o lo lango lango i le ainga. A whai awa upu upu wale ina i fwoi mai tātou. Amu ia. Tātou fia fia le anga o le au o tātou maua le tala. E le ai e le whatau anga vale le alofa o le atua. E ala mai ia o onga alo na alo Yesu. Mo i tātou i tūtū mau le lei mea ia. Ioi. Tātou te langona le fia fia. E ita o tātou loto. Ia e wane ita fo i le se wha moe moe. Ita i le. Awa fo i nei avele ita ma me te anga salai pe ona tā ui tono le tuspa ia. Ioi. Awa o le a tātou te manino ai awa onga le tātou whaola. Ia male oi tālo whale nai whaai ui ia. Ako ori pea. Mai o tātou tutu mau. E ui lau fo i se vaai whaa le mawhau whau i tūlanga o ori mai le lumanai.
Ai mai se whaamisinonga o le loma loma nei. Tātou te talo mo tātou te tai. Tātou te talo pēr mo i la taumana tātou te tai inga. Ina ia aua lapa. Ne i se e tia i le malu o le te tai au. Aua ne i se e tia i le malu o upu ia e pie lango atu nei le te mile nei. Langa o le awa amaka mea lo la kai kai. E ti ngā na whaalongo atu. Ua le toi ato le malusi. Alo asosi le anga whaia lava le loto. Ioi. Mea o le ola nei. Makaunga ku. Makavunga yeisonga mawhau. Wha vai alo ia. O le upo le atunu e le lei le fuli tua tau safia. Al toa le loto ai fai le tūlanga le nā. Po nisi manu o nua na le anga fai ailan ta inga i teimi umamai. E koe mi milo ai ai ngā le uro le povi. Vane le whaafonga mai sama. E toi mi milo ai ai na le ala ua koe foi aku le ko whawha ka mali i langa sunga le. Ioi. Me aia tupu maile le maile temil nei. E le foi alo tal tonunga. O tele tal tonuina. E tau tala mai a wana o fuo la utu. A le loto. O mga kuai le fale i kua. Siali o John Pefu. Lana fale i tūle nasa fai le apia pak. I le whamna tuina o le UPC Siliva alu tātua tunu. Lena fai la fale i tu masu meo. Ia ui ala o le upu na lafo wai pisa ki u whawhawhinge su meo le la whawhiawhianga lena. Ia le upu ai. O loko o kou, o loko e whiololo ele malo le ua mea ua umanga wela. Kwa inga lokonga. Loto o lo whea ngai ma le tui pea i le ti ngā ma le ita. A wasa iai ale manatu. E wha vau i le ngofo o le kofi pale mia o le atunu. Le. E anga ele i wha ane nefulu. Le sila whanga le langi i wingo. O le isi ame o te mate ia. Na sila fia ele le ele atua. Ele se atunu o loo wha atua tua ma wha mua mua lona suafa. Se atunu e pū lea e se ainga. E le fina ngalo le atua e pū lea e se ainga se atunu. O na tangata i le soifuanga ma le lalolangi nei. Ia au tau tanga ila ia i le mele na iei. Pale mia CEO o le kupe. O longa sani in loa e so e kusesilia le malo. O longa sani in loa sa lo i esilia le malo. O matu le teime o longa sani in loa. Ae o mai ia le uso o le koolua o longa akari. Ia manisia o lona au ainga o lo ta milo milo aile. O le isi le nala ngono wa tupu mai le manatu. Na mafu ayo na li liu atoa ma fuli atoa ile atua. Le plan le asiali isia. E le fina ngalo fa penale atua. E taita ia e stangata wha ua lunga ma sona ainga. Se whainga maloa o na tangata.
ai mai se la le wha mai. Le na fatu e o tātou au ngā ta mā uma mai. A le ua whailanga kalai ave ngā ngāi kokongu. E pi whainga tāna mate ia mai e pe se misterio le mena. E wha pei tangata e sa o lai i raka māloa. O le te tauna ave tu tonu tu ualo ia. Ai ele mafuanga. Ele mafuanga na tu ua i fafu. Iwe. Ia mao tūlanga na sa whai aia o le a whaavavau. Ia. Tā se tātou pese. Foi mai ei. Ia, ona matuleo le vaianga mulmulu le tātou porkalani.
wa mata watu le taimi wa o iai le whaulanga fo i le nei po o le wa sefulma le 12 minute u te ai nei le tūlai pa ia ele o toe umi fo i ona tātou tau mamai lea ai o winga nā o le tātou mata watu i tūlanga fo i o ta oto i le tātou whainga malo i le nei mai tau e pi e fōringa mai o se malama o lo tau pula mai. E wia ina ua so longa le leipea le se e malia o le whatinonga o le whatautainga o le fōlonga o le sā o le tātua tunu. Ai o lo ia nai wha ne nefu nā o lo tau mawhai pea na tātou whainga malo. Ina ia kilia ese le ngefu nga ai ia popula mai ma ia matuai ma ati le popula mai o le malama le na. Awa se manuia lau tele o le tātou tunu. Ele koe ko kelengi se o le ta ilo iai i le mātau. Ai o te whawhetai au iai nisi fo i o sui. E wia ina fau lo la tūla i mai i te tonu o le feelinga fo i o sui o le fono uso o lo tātou tunu. Ai o la umatau i o la tū whinangalo. O whinangalo tonu a nā wha i tuangai. Ave sa o hale fau tuanga i se mea o tupu i fo i lo la tū langona. E lango i o i le whainga malo. Awa so lātou whinangalo i le te inga o matanga luenga umal malo ina i Manuia. Ai olo ia ne au ke volo ngā olo ia. Manino le leia i le mātau. Ia, ai pi kele ar whaingo mela o le au ke volo kuainga. Ai mafuai ona tuaina popula le mana le na. Ia, ai tali tonu a o no o ngai ke volonga o levonga ona whaapipi i ai ke volo makua apa au lai fele le soloi. Mafuai onga on kako whaalongo aku vane an whaafonga anga Samoa o le tau tala ma le whaaloalo. Le asenga ngana i pa o papa. Wha malulu ai opua e moritino. O le makua i pi ngā mō sua whina ngalo o tangata ia amai. E o fo ila i le feelinga o le o whina ngalo o wane tula fono la le tau pasi le tula fono wha ofia. Le fianga fo il sui pāle mia. Na mana ia le whanongolongo atu inisi o whina ngalo o le tuangai. So le ai kula ia kuala i li ile nga fasi e ka ngaka o lako vaenga lo ngaka ri ioki. Kula ia kua whaleanga kore mea. Le ai ma se fia ali o se fia ula vale le kaiminga oki ai lo ngaka ri. Ai kui foi longa fia wha ali o ta whawhetai a. Ta whawhetai a i le o le mea tonu ale tau mai le tangata tamai, tangata o uina le lei. Le i amana ia e le fionga le saori, fionga le sui pāre mia, le vai o le kaka. A o le mea ali mai le vai, o le lei loa whaawinga upu, lei loa whaawinga manatu, o na ave lea o le isi tō whinga o le kamaloa, o la isi la fia uma. O le mo le wana i tono le palimene, pongi sā i tūla fono le maota i upo e tau talai. Ia na sā unoa mai lole o le tamaloa, a mai a upu whainga kā o le nganganga. E le whainga tā upu whainga o fie, ai ona ua tuu e le sui pāre mia i sei tū whainga tā.
Ere make ia el ka make ki vai vai. Tu loa suafa. Iona, toi matanga ia leo le fono mana ia ile ni yaso. A winga la ia fia leo kele mai. O whenga iei winga nga. Ile kei minga fasioki e ka ngakalonga kari. Na ia se upu. Kamaranga ole pa ulua mai ia. Mare urupo ole le. Ke aua pale mai ma. Ofi mai upu whai on malo kalule. Fia pai me le pai. Ia ngore vale fora nga ainga. Vai a kua ka ese a kua e iswafa. Langona na moli atu se fa mafana fo il tatu ainga. Lo te talo pe mo uto wa fa tuanga. Nei le aloa i le atola au se manatu pe a fa tuina lo to pa ia mo to mamal. Pa malu lu atu. Ta o tatu ainga. Lo to se e il foile sa folau lo tatu fa nga malo mo le tunu. Li fa pena langona e moni le alofa ia te utou. Le anga e tautalaso le ngol te maloa. Le anga fa pena lona fai peo na mamate atu. Ia. Tate musu fo e fa tino le fai vo pausisi. Ngi make make kako. Au langona na le au Fetalaiga Yesu. O lo ku kau ia nga mo ia o kou. Pe au tu mau pea. Ta fiu mea ala o tu la fono. Ai wo ko se kia ile maluor kai au ma so ma lau ku so mali. Le anga e so mali angi wa aki. E so mali nei ai o ona tai au vai. Anga umanga fai o langa mea kalapelo nga whaangoi e alu o le malosi. Ai koe kea mai ko marwhare mai, koe a ngai kula ke le ambulance e ave le malai vale le, koe whai le, ko a okia. Ia, langona na, lofa wha maoni mo utou mai tu maulangolango. E nana wha au whala lafo atua i lutou pa ia. Te linga Yesu. Neanga na wha peo no latu whai e nisio perfecta pelo sa ia i lato. Ia o tātou porkalame le na. Ai, matou le pese lea. Wha o matou le tātou mafutanga le nipo. Foi mai, whai sa matou tala tau mawai. Vai mamao, vai solo, vai nga o mata nang nawi ay liloto. Vai mamao, o opea, usau le malu. Falongo ina oi lo fatu o te alofa oe o misia oe o oe o lo ufa moe moe o mana o mia oe so la bala elenga lo oilo fatu na efesa so animai inisi au manatu a olea ua e alu atu
pesele nei aina mo oe te pesele nei e mo moli mo oe la upele na tafi te patasi te oe a esi mamai e mambo oia I loto e la upele Bete taona ota Wina atu Ia e ilo na oe Ilo ufatu Ai mamao Ele ea Le aisa utanua e lolo umanao Ai mamao O fea Usau le malu Whanau mo ina oi lo whātu O te lo whaia oi O misia oe O oe o lo uwha moe moe O mana o mia oe La upele Tafi te patasi te oe A esi mamai e mambo o iai loto e La upele Pete tau ona ota Uina atu Ia e ilo na oe Ilo Ai mamao Pele era Sufo matango fio le ria I la liu tuna Ia ma lana whawhiawhianga le na Ia ua whaaiwina tuai Tātou pakalani o sa Afiafi oa Ia Ele manatu Ia le apo I fo I tātou po Whaftai pa I o le aturu I lo tō whita whaafonga manau tō mai moanga I le nei Afiafi I le ngata I lea o tō saunuanga I le ngata o le whaafeilua I mai Ia a o lau tō whaasoa fo I tō sai o lau tō whinangalo le tāo whiofia ma whia whaari pēr E tō sai o tō tū ngā o lo aliali mai pēr I le tātou o tunuu Ia malona whainga malo Ia se pati o sala ma se upu fo'i wa tau vale vale lau tō whaafonga Samoa ia whaafo'i mai nei I lang pīchili au o nanga si whonga le tai au fau mā tō te toi whaatu whatu ai au ale lumanai ia wha malulua tuai pēr whai o le tau lau I lau whaafonga anga ia iso mā tō a leu ai mai le tua se tai au mua tātou toi whei loa iai I lona alofa awā, whawawina pēr o le tautua mo e Samoa e alai la ua unanga o le siwhonga o le tai whau. Nei pō, ia, Manuia Tele a whainga malolonga, via fo I le aso a tai au, pe a malei fua mai whanunga mātanga o fie le lofa o lo tātua tua e momoli ei loto soi fua masu mātawola. Ia tātou vi ia I pēr le tua. Ia, ale nei pō au tō o na masani o soi fua ina mtu le wha soi fua ia mai e Manuia.
vai atu e Manuia Samoa le lumana